Le nei vanga o le afiafi i le toi aso le tautua ma le au nanga lau Blue TV. Ma le tātou porokalado le tauta iae ma le maruia whaiva o le tua o upu o le pese ia oli pea oe i le li. Ioe, ia e alanga ma e vivi. Se whakabanta ko fie o le Alleluia Ministry o tau. O fia ia i fia o fia tui sunga ia misa o lo fa foi por kala me fetu se tama ia le pesela na e sele mana ia o la ngona ia o le ia so pe a fai e uli masao me uma ile anga le lei o lo tato matai sili le lang ia o le tau o le dei asiata le fo se mai pe au ngaru le ea se i o tato militino se i o tato fasoa se o tatou a leanga i pe o le whaiva i tautai, pe o le tala i tautai, mai a so se la tau whaatamasoalinga. Ia o na a leanga lea. I hoi, whaifo isinga kau mawhakanga, kau kai a walu fo i lea so. O tau whalo, ma tau whaas, i hoi, aina le matila, ma le ofeloa. Ia sa tau, i hoi, sa ili po feo ta oto i ai, ma mangoto i ai le ngafo. Ia sa tuli mata i le laua manu ai whaifo i o lea o le whaamuli o antu. Ui o lea, o wholofa ma whaatalo whantu asiata ia te oe sa moa le atu pele. I le reivanga o lea fiafi i au sa mau whainga le vea. Ia ta o toia whaamaene o tailo loto o ni auma fo i e le whawhati a wā o sa moa ia o le atu u tofia mai le atua e whaavai le atua. Whamai e tala tautonga ai wa tofia Samoa. No winga wa ta oto pailango. Wa mai au na sua fatuli masunu i faala fale. I au sama o mamalu le vea ele to ya la se poto ele fo se vave. Ele fo ia se na te toe nga fatauli mai na oe Samoa o le ai au talanga tai vivia. Mai o le fu ele velave. O pa ia mai le vavau e o ai le fa vavau. Ai ina ua tau nuu le tala le lei. Ma whaakeri si ano ina le soifuanga o Samoa e peio na valo ia mai o tātou tupu. Ma le au vavalo fo i ana mua. Whamaio ina na tōsi lua ai. Le ie pupuni lea sa whaanu po ai whainga Samoa. Ai ua sulungia ma mala malamai ave malo losi o le tala le lei. Masila fia ai o tātou tangata mo tātou taitai ma e sa whai mātua ma tupu i nao na po. O, e iai se tupu e sili ese. I oe, whamai e nofo o ia, i lona nofo a lii, e pule au o ia i meo le langi ma le lano langi, na ia whaia mea ma e le ise mea e le i whaia ia. Mai o lona matai sa una ia fofo i nai mea ma lava. I oe. Pule au o le sami, o le ea, ia ma le lau ele. O volofa mwhatalofa. Ia asiata le reivanga fo i o le fiafi, a wā o e Samoa le atunu pele le loto, e pele i le anganga, e pele fo i le wha moe. Ia, pe ona whai atu le reivanga o le fiafi o le aso for reili. Ia le aso ringi e kele inga fiafia aisi. Ia e oe whai ngā ruenga wai tele wha o le aso e puu. Ai fa mai le tali tonunga o tangata Samoa o le aso umi. Fa mai tasile de aso le matua umi ai aso faitau o aso fai ngā ruenga. Ia o le ala walau faitau i le de aso foreili. Mantou nei le tūlangi le nei. Awa pea ngō ka whai aku. Olo kāru ese atu mani usila. Mo tāru atu i nisi tūlangi o le kelopi. O ingai ke lango ngai ese langona ma faitau ma taimi. Wai pea no whai atu pea o leo te tala no antu whaafiafi nei. Ma ukalangoa whaaso whaleili. Ai tu sa o lai mata mai le tangata i Isala Elu, o Hong Kong, o Fea Lava i Asia. Lai maka whaatai au, lai good morning, mai leo vahenga nga. Ioi. A leo te tala no whaaso whaleili antu i New Zealand. A o lai mai mua whaaso tofi mai ila antou i Amerika, Hawaii, Tutuila. Manisi a fo i o atunu o loo taimi whaatasi, ma waki whaakasi. Ia makalena whaatasi, ma la fo i tūre kelope. O leo te tala noa whaafiafia, dua o lai tala noa whaavaluā pō, ma mai mua whaavaluā pō, mai lisi tō tele, loro winga. O i lai moni ai upo le tala, ale tusi. E le aia se mea e le i whaia e le atua, na ia whaia mea uma.
o le taeao ma le aso o le malamalama ma le pongisa o mea ia na faia e le atua o folofa mfatalo fantu ia te o tou sa mo le atu no pele le loto ma le anganga o le fato asu ma 5 minuti te le fa e le afiafi ma tu fo o le o le fato a daylight saving ma to le o to fo i to le va ma to wati sa gele lainga ka ko kai mi fa kasi ma sa moa a o le la o ma to sui o ma to witu la e tu wai o le umako kuai le kura kasi lono winga a faila o le o se furu 5 minute te ai le fa ma to New Zealand longo winga o la o ke ale 5 i Samoa te lo fo i po le taimi na isi atu mo to le Pacific o lo ke va vai o le fai mai si happy oh sorry sa o ari pe o ko mo mi sa wa ingali Iyo, o kau mo mesa vai o une nei wo tau se tu fa manu ya me listanga tali fa pe ole fa mai happy Father's Day. Wa kaluanga ya lu Hong Kong. Wa se a fo ila pupula o e urpo a. Ya, a la fa mai happy Friday for your life. Ya, happy Friday too. Iyo. Ya, o iwo mga kuwai le ngangua. O mga kuwai le ngangua di sia ka songa sa mai sa mo. Iyo. Ka manoa ele ile vanga ngai ai ke mia fo ka usau fo. Ai sa ro ka manoa piki ya ma ki. O le ngona la ka mo pere ngako. La sa ko ingo ba fa ko usau mai sa mo. Ai le fa fo nga sa ro ka mo pere ngako so ko so. Sa ro ko ingo mi mika mai langa ka mai ketsenga ya songa. Se me ro fe mal fa. Mai sau se uso se ika o fa maka o ile au le yung sila ile vanga maka amilo mai mala ka mai ile le wala le Roscommon Road ai e mo mai lo ma le i kuwa e mo wa una le ngai mang kuwa de pe fako a fa e wa so ka rungu sa a le fa ke awar ka pi fako a ngo ma singa ka ru sa mai sa mo a fier ko inga ka valera taisa e mo mai lo ma le Faku, sorry. Wa ulan ngai wo popole mana tu fo leo ngi usila ka vai pela ke vai le. Faku, sorry. Se vai ka vai ya u loka o le fo ka usau ka ko ngafi. Kamaro au ke pole, kama au ka mai. Anga sa vadi mai anga ku or ka vale leo emo ya pela va pa u minga ku leo le sauia. E le va la a mai ro ma le leo. E la mai la leo o tama ita. E tama ita leo o parang. Anga la mai ya ka mai ka leo ai ma u. Pinga ma oso mai le mori sama sama ngai Roscommon Road alai kuan leo sau ro le fo mai may I have your name, what's your name a pe ngi ya limor ko inga ngor ka or kaval ke pa ro la ka mai my name is Belnato ile ile fa no ngor leo ko fa me leo say it again Camaro. My name is Belnato again. Waya kunga. Wakau. Argamano ala ukama pe waika. Ona ukama pe waika. Wo ile kalan leo ko fa mai kusedi ona longa leo ni. Your name, sir? Camaro. My name is Belnato. Say that again. Kepa marko ingalilo. My name is Belnato again. Or ko nga mela nga lenga mau ila wa ailengo wa ya ko wakau elar ba. Pakar ko inga ko repeat le again va per kamalo. Ang olay fai mai le leo deu. E fa popo ko male again. Awoi. Ya, o mea tu pura so faraili. Aua e ke fia ura vale pe afa atu e se leo. Iyo. O te fia ura vale au fo te pie palo. Va we dis kan kaso le. E file mu felu e file mu. E dis kan ka. Si fe kwala kala le ke we se man men. O le si kan ka. O le file mu ya pe e te va ye o se angi ru pise kan ka e le ro pala vale. Ai vai nge yai pe o anga winga o anga mio o na folinga pe se angelu fo ile pis kamikiki ele i laufa ia
Ai fato a e ke ia. Pako a e ke ia le true story o kaka lea ma le real person. Toli. I le kaimi la ie pi whaaku o ie leo po se kaimi vo i le lea e i kai runga le awala. So le kake ke ia le vai aku. Whaapea o e le i roa kaka i o e whaaperkangia. I o e umanga e nga. Oh, la le whakaipu. O le tanganta a whaansoa mai le sua. O le sua whao le mesia o le alo o le tua toa tasi. So le nga o ngā kipi a e le sika a vale pia kau soso a e lumara. Fafo ma le ulu ka aiva ai le kang. O e tau maua le mele na. O e le te mai moa mai o le ke maua le mele nga. O ke o foi aki o e marou so nga so o mai mea nau ko ingang whaila. A talo whātu sa moa. Ya, ele nei ma ko kopo mangi mea o le Happy Friday de ngau so mai a le la fai ka o le Happy Father's Day wa vai la tato i. Iyo. Pe hang o fai ku fai ka ngor ngus pe palo matua matou i o lo matua le sat pai tia ai o le uporu ngo fukangi ma ko sak pai kia. Iyo. Le no fai tu foi le siaso. Wa lu ngi fai ka wa lu fa ka mo se ngus pepa. Iyo, ru ku kilo ku. O le ingoa le newspaper. Na e sau wai le me o le headlines, nga le o le newspaper la e sau wai. Whaavae i le atua Samoa. Ai, ko e peko mai marelo makua le fale. Peko mai marelo makua le fale. Ai, whiaku ia sionko o rua. O whese newspaper, ai whamai. Ia newspaper o e vai o le mea le wakusi le newspaper. Ai, whiaku ia sionko o rua. O le mea le kusi le newspaper, whamai. La le ufa mai ua wha maa vai le akua ma Samoa. O kere fia whakaua, o kere fia whakaua. E vengi non ko, o lea, le ufa mai ua wha maa vai le atua ma Samoa. O le ngō le headlines. Wha vai le atua Samoa. Kasi le vai ngai amatu wha fautuanga. Tautu. Ele akara ukama take le. Tau tuang nama oe, lo vave, ai se mea ie ke whaia. Kau kua ngā ma oe, o ngai vaenga fu i e vatu e wha ato e fotua i ai oe, wai e le skangaka. O le vave, i o le oso, ai le whai kau whare rei. E oe. E le whai kau, le alai mawai koe ngā mea lea, ngā kuria koe la koe, mise ngusi bepa ai la ku wharoa ku ngaru. Wha vai le tu, ngā koe wha sanga mea sa mai le ai e kere o fia le mea le wakusi. Ai sa unga whaku iei ko inga pe a whamai. Ia ala le wha maa vai le atua ma Samoa. A talo whātui whio i o le tala le o lo mafuta mai lungo le tantou puru kalame. Ia au nā le atua. O lo ta ia awalavangi o kou kakalo i wha maa vai mai le akua ma Samoa. A talo whātu ia ina ia uo ta maa whaiwhi au malava. Mai se fo ia si o ta maa whale nganga whata waita whata. Ia, marifaritua, whai malanga atu fo imtu wa antu mo Samoa. Ia, manuia whai ngā malanga o te manatu o nā ua ta oto i lango tonu. Ia, mato ai tau nuu fo i, ia, le whai ngā malanga si matu tina whale nganga, me se siona tua a, siona tina. Ia, le na whai malanga atu le tai au Samoa. Ia, ora kai me voi la ngai, wasi iaku le size 2. Wasi iaku mo Samoa, o le laui ala kouia. Ia, o na uma voi leo na tu ilalo. O na le to e o le o la tau fale. Ai pe wa tu ilalo na nofo ia. O nga ngofo ia la ia lea. Ma whaatara tala noa le au malanga. Ai po le ha ia re kai mi a kausamia ia le au malanga. A talo fatu ai la ia me se foi ni si o lo fai malanga tu Samoa au Australia America me so staff lang ma lo la ve to malanga mu a o ia ni si o fai malanga mai te tonu le nei tu o New Zealand giora haide mai ioi ia ma lo la vel folo mu ia ma lo fatu to talo sia ia o lo o so lo ngale le me o malanga le o le tu me se foi le nei tu talo fatu le to tele wo mapa anga mai ale Blue TV e mai so nei program le tau te ia ma le manuia fai vor tatu tunu o te nau lava e fai singa vaenga e faa akai oi ma faa fia oi ona ye lo utali tonunga e ta ua lo fia ioi a tonu fo i o te lo le tele au taimi
e pauale me ale sikanga kai fai kanga kai kele nga fi kai fai ya umola COVID. O le fa kali kali mai o la kapuru kalame. Ai se isaungi e kau ai mai maa makura fa pena. Ai o te nau naua. Awa o ke lo ngai ke aka. Ioi. Pe ke le fia o ngai ke aka. E fe fo i kai ruko o lua i lo aka so ya. Ioi. Ai ele o ela e tau wa tele ya te. Ioi. Ele fa ka wa kele o ya. Ai e fa tau wa ya te. I la tau wo ma pa anga ma mai. Ai mai se o e fia. Ai moli tai. Ia ile nei fo i tau tua ma le longo pui ali ina. O lo tau pa ia ma lo tau ma manu. E le ma whaionga o ko lau atua o tau suafa te itasi. Ona o le to a tele lava. Ai tau iena o whape atu. O e lea te mai moa mai. O e lea te omi mai. Ma e tala noa mai. Wa avea fo ia lia kou karakala ngoanga wa peiwa masangi e lava tatou upu ma tatou tala. Ioi. O nisi fo i o loka va aiso o ai lunga o le YouTube channel. O ka masangi ai lava. E pe ia fo ilele o le ka ko ke feo ai eso uma. O nisi fo ilunga o le Facebook live. E fa pena fo. Fa aftai tele lava. Ia o le tatou so tanga ma fana le na. Fa aftai fo e le tau selu atu ia ila tau share ino le nei proklame e mesi foi ila tau te komeni mai ia mafai kala lusi mai ia mafa malosi au mai o nisi foi o lo private message mai le ngata le tau tai ai o le Blue TV ai mesi foi o le o la personal messenger io e fa mai esi au kama se fa kula kala mai si au wonga mai soli esa o personal page. O fa kwa mai esa o personal page. Anga lo ke vai aku pe kasi ele lo Facebook male tina ainga. Yo ka o fa ku. Se vanga na ai o ye ni me fa le tonu e tena una o sen mai. Yo na le yo va tu o ya o re kaimia nga uru fia i lo ka mafau mo tai lo ai le winga o le upulea ua le o joy to alua o lua ua tasi. So I just gonna kiki mako sa vai. Wow. Iyo. O le taimia na o wilo tino ai le fata wai no le na upu. Ua le o joy to alua o lua ai ua to tasi. Iyo. Ua avea o lua matino e tasi. Ile mai ma le maloloina ioe I mea na ma mea fa ailoa o mea uma fa penga o ingala o fa ko ro ia o ma fu angala nga wakasi ai le ma messenger ta si le ma Facebook yo ko au ko ke pole ioe si vanga na o yini mea fa ale le o to na we sen bai ia ele ya nga ai au to te pole sen mai pe ta si ranga kasi ama ua ele ko elua Iyo. E kasi lea mea e kele ai fo ile mea o le issue. Kasi. Ia wane lei moi. Ia ai ui o lea. E pule asika fugei le lao na sa. Iyo. Ai wala ne ifaya o e mavaenga fo ile le maua mai I porokani. Mwalanga ye iska ngaka. Soli. Nga mako felengi au o ke ilu te vai tu e ad mai. O fa pele. What's the reason? Sa ale kami kiki what's happened ya ai ke wa e ke le ala nga ko fa nga mai ka mai fa mai ya sorry langa wa hacker kan wa nga fia nga ilo inga me o hack ava ya kure ma wa fa me wa hack ya le na ola tale dula na ai kasia le Facebook page but fa tele ya te o lo o meli ma ko meni mai ma fa tai mai ia nisi fo tatou issue o le magai e o kako issue o le fiafile nei e ia lau malo fa alo alongia se taimi ona to ai tau no mai la ia le tatou officer o le sunga ia le a tau le tau wa pese tasa vea Al Harrington la vea ioi le la ko ai ko hu me kako officer nei e ia le mata uputa hua ma te fa soat o le ama fa soai ma o le ate le se nga ma se fa mani nonga I lunga o le nei prokala me tau la tuai mo o tousa mo la tunu pili o le makua kele o isu loloko o isu lau kele o isu mawalulunga
ia o le a whaasoa duai. Ia ma le nei fo i to ina o le lauia. Ioi, lei ke do whakua makuara o kama. Ai ua matua i le tūlanga tau whaasalalau. Ua matua i le tūlanga to mai malona i loa, malona si la fia, malona ngawaa. Ia, ai me se fo i o mata upu whaasoina. Ioi, ai heila le manatu le nei vanga o le fiafi. Se taimi to ai tau nuu mai. Ia, le sunga le a tau wale tau wā. Po le fionga le pesta tamale langi. Ia, po le pesta lo tamale langi. Ia, a o le sunga le se yuli, o le tofa i le soalo. Ioi, Savea, El Harrington, Lavea. I to tono le tātou ofisa nei. Ia, se i, soa fo ia le wha soa hatama, masu i le ula i lungo le tātou purukalami. Ia, a wafo i oe Samoa. Ia, malau fonga maua. Ai tātou te le atu le malolonga na ona ia soifua lava ia maso whanau, wha te atu le nei taimi. Mole toi lo faanga i le atoanga o le fiari kausanga lima se furu maritasi. Ia o le vitalinga ia tapu soa Luisio ia posio. Atoanga o le lima su maritasi. Ia o si uso foi ia ale tofa foi ia tapu soa. Ia o kapusoa e lau walunga ia te au ia i le whaataua ia o le tauso ia tui ma tapu soa. Mai atu fo ipa ia o whaasina masa liro mai ava ma le leva ia sa whale le tau wā ma upu ia parau ni poto kamba o le ua mea asa. Ia atori lo lima su maritasi whamanu i atu le tau te ia mai se foi ia o na iau ainga o si au tautonga o i lo tausi ma le no foalo ainga o malava ni usila au se talia Samoa Amerika ia maso se tafo le nei lalo langi. Ia mai se lau foi asiata ma le proklame o le tau te ia manu ia te le lo lima su maritasi. Ia. O leisi a se soifua o le atonga o le suma lima tausanga o le afafine i alu isa motu fau. Ioi, maru tele le antoanga, happy 15th birthday dear daughter. God bless you with many more birthdays to come. Always put God first in every decision make during your journey. Dene lelei, mausitai to anga ile aonga male seminare, male lotu. Lots of love from your families in Aotearoa, Australia, Samoa. Fasi siri lo fanga, mailo tina ia Olivia Motufau. Ia, fau popoi ma whamarianga, siata ma le tau te iae, i le atuanga o le se fulu lima tausanga, o le afafine ia Luisa Motufau. Ia, ma le tātou proklame i le neifo i vaenga o le fiavi. Happy birthdays to you all. O tō umalava o le whaamana tuina i le so, tō wasa soifua, maaso whanau, ai ua le mawhai, ia o na wha o mai, tūlanga o le tātou proklame. Alo whaanga mai a asiata ma le tau te iae, ma o tō uma, i le nei vaenga o le fiafi. Tātou malolonga, a foi mai, whaanga sorongi so kako isu, mana iniso tātou updates. Ia, matalia i foi, le tō ai tau no mai. O le tātou malo whaalongia i lungo le tātou proklame i le nei vanga o le fiafi. Tuar ki le whailonga tupe whaase furuta e lua se lau tāna o saunia mo ana paanga. E lua se furu whailonga mo Samoa, lua se furu fwoi whailonga tupe mo i tātou i New Zealand nei, e se ina whailonga se fulu i vai aso te tasi. O lo whanga solo pele whapitoa na o le lima tala e tongi e la fwoi le tupe whaonga i le Pacific Easy Mobile App. O lo awano fwoi le direct transfer la fwoi o tupe i le telefoni pe ati posi sa mai lau se leni i le tātou account ai inga whapitoa. Mana tua e mawhaiona tongi au pili Samoa e whaonga i le tātou Easy Pay. Wala au mai lo le telefoni vidi fua o Varselau o tasi onono mo se la e lata tatu i ati oe pe asiasi o tatu ofise tolu i au kilani o Tara o Tahuhu ma le taulanga wha tau i mangele Pacific Easy o la baanga mo tupe wha momori Samoa. O le talavivia mo e Samoa le hanturu pele, ua tatala ina nei au kilani ni usila, mo le taimi mua le ofisa o le kampania le SMI. Ua mawhaia nei loa o na whaia oka mo mauta malawa raka te lea o whare ma whare titele i si o tātou aturo i Samoa e tau lantu le lantu lai au kilani nei. Mo le fausia i no whale, whaatotonga i no whale e te baua o malawa i le unanga a le SMI i Mangele.
pe te se atu ila na tutu atu si le faso le fitu Rainy Drive e mangele pe fa so ta ile fionga ia mayava Leslie Wolf telefoni o luatasi valulu o lima i fa o luatasi valulu o lima i fa Talofa Lava. Tasi Market is here at the Mangere Town Centre. The Uma que as fosse. Salve, Marfia. Ai, ai. Hein, você me ai, sim. Halo, Anggo. Soli. Marami ke mga oiro ki amakat pro kala meri e ko viri mai. Buat boleh suka mah. Si Isin masih nak cakap faham cakap Malaysia cakap. Oh. Mapawali or kay me ke iro hay ka umaya or kamanga or kay me ko top up por pau. Alam mo ke iwa umar nga pau. Fe heri po inga ro ya pau. Iya, boleh. Faham mesti namanya sih, maka sih namanya ya boleh mahal. Ya falong le mai o se wakati. Elingi me fa va por me ro lo ko o va yung. Iyo, ale la top up ko la kilo fai mai or me fai online va be ro fai. Le la ko pe ko munguli am kar po kala me. Ma ero ka u mai ka ko next to nga u fa pa wa uma ko mala ko maka mai. Fa ngai la unga ngale Pacific 40. Mal talo fa va. Wai do. Ya boleh. Okey. Iya, lenga. Wa fa ro mai. Iya, fa la ya la ngale la fai kurso. Maka mai show de fai la ko fa la u do. Ia ma fa la ke le fai ngole unga ngal Pacific 40 mal la ko ka fa va. Six. Tai ro. Ah, Le Pacific 40 iso se tafa o Samoa. O whaafainga o fia i nei nisi o nanga e pei o whaataunga. Pili, o ka o ngā ruenga manisi lava o loa mo Samoa. Asiasi nei loa i le lato website mo wha o ngā ina ai le taha lofa voucher. te mera wati lea ua tolu se fulu ma le valu miru te lea ua te ai nei le i tū la wha i le tautua wha au alau Blue TV ma se fo i o le porokalame o le tautaiai. Ma le maruia whaivoro tātou turu i le dei fo i vaenga o le fiafi. Malole on sai malole fa toa. Ya, nisi fo i o tau o lo mafuta mai runga o le tātou YouTube channel fa ta lofa mo fo lofa tu le to tele lava o tau. Mai se fo i lunga o le tātou Facebook live. Mai se fo i to tele o tau fa ta lofa tia ta vesi ma tau tia. Ya, mai se fo i Veroneta matau. Ia po matau le mafuta mai fo nese tino ia silei tau tau leo a be foi Mauricio ia mo to u malava fo tino Josefa Fasilitusa ia Cardinia Gronfeld ia le mafuta mai fo le divanga o le fiafi fata tamati ia ma tausi nisi fo i o le tele le au savai malo lava le sai malo fa totoa me se fo i o le ave pasi au le le ia manatu le kero o le ave pasi ringi o kause ave pasi so le inga lau fo ngo fia afa pe o ma ave pasi mata ata io e sangi fo ile le pe fia o tu ia tangata i rungai. Le customer service, e fatua la utala le fa ua i on melhor customer service. Le ntou sir fiesa mo fatua mato fo i mele malanga le na manto atua ia le sports tala noa i Hong Kong. Tasi le vaenga sa o maua mai o ile atunu ule nei. Tiro
mai se fo yo Asia ole tūlanga le lau customer service so le ole makuale lei e ki roi e o i fale ainga fo i pai wa fale ainga lo au ta fo a wala ma city ma mai e whaka wei supo ma e tutu ai lava matangata whainga ruenga i luma mai o whaito to ai fafu e kau wā mō mai ku lisi matangata e sa vavali atu e hoku kukungu e kau mau lo singa au kau whakawhakafa lai ke kau kiro wai le menus lai lai pipi i mai ata fo i o supo ese ma meo falai ma meo o fried rice fo ia e kau whapea kula kiro te vai o mai lei lava tangata ia nai ale o tamatala vou tamaitai o tina o i lava e kau pangu me le fa perkangia wala ngai fa sainga la tou ai ke lo le come in good yo e tau mafai la vai ave o tonu se e tau maf ora kai mi fo e fa singo ngo fo ke sa fa ia e o au mai le menu ku aku ya o uma me uma au e sila mai tilo le atanga ile menu la tau fili po le ngi mau ngumbi la ala o lingi mai le ki poki vai vela ia po le tea lemon tea fo nga le fa singa la wa sau uma kamanga kai miarngi ale ke re o kanga ma se me ole manai yo le customer so mana tu ai ona tate vai tu fo ia ile tu langa fo yo le uso fo i poleta mali manai ia e ka wolo lo maka aka e ka wolo lo fonga fia dasi le vaenga ole matua hoki fa sa o isi o tato o nanga ye ko kongo so ka kongo isa mo na ye le o sitala tau fa fitai ye o lo a ole o ki o le meta o le customer service ale le vo inga ko vai ku kau ai nga ngo fo ma fita winga inga fai mai ko ngor fale mo vo le upo le pia mai ta te loa pe ana ufai atu tau sanga le te pe fa ngo e ngo walu sa mo i dungo nga luenga me se fufu nga le ainga ma fa la vela sa fa ore ke le au kai mi ka ke ia la tate muso e tau ngo fale ainga ma manisi o hotel se mitulang fa pena mai o ai i hotel di sa mo so le e ke va ai ke ngofo ai lava fa akadi e uma vo wa ready e oka ai a sa for kanga kai sa we e umanga e oka e ngofo ai lava ke fa longo ku tu lo wa ma ku lo fa i va tu al fa fonga a o se sioki vai vo se ka mai ya a o me kongule a e ka fa yaku mai ka o ka ku ai pi sa ma fio la vali al fa ta ua ia o le mele ta o le customer service po o lo au nanga mana tua fo mo le sila fia ta do wi e fa nga ruenga fa hospitalities manga ruenga yete le te au nai tangata o le fa sa mo nga le leia nga o la nga ruenga ioi o oe o le ete au na ma e tau tua i tangata o la nga ruenga nga ele fa pela fa ku le a menga nga sa fa ya e ru ro mai pa ke vai mar purumu ai furu se vai le ai ele o nga ai o lo lo fo nga fia e fa ta u fo ile e tu langa lenga o sa mo nga le o ma fu anga ya le na pe e fu alo ta lo to ile il mata u pule a fa ku mongi ala kala o ma fu anga le na pe e fu alo ta lo to ile mele o le folding fa u ma pe ai u ma pe ile i momoe ma pe o kakile lo por ali si upu tu ia i falling o au customer service pa fa le kong leanga o Samoa o le kako leipo le kako ke mimika i le lalolangi fa mai o oe o le penginga o le Pasifika fa mai o oe o le penginga o le Pearl so lepo le ale lo loko le moanga uri mar moanga sau e kofua yar kanga kai su el penginga ma fu isea e au le lei e fe i lafi e anganga ka e taunga ta ia e ka ua foi poka la mere a ko ngoi fa kupu manga ku ya o ele kiringa e haru ke fa u ai ka uloa ko ya ma si o ka ule ka ele vatu fa fonga na dulu wa ka uloa ko ya ma no u e ka udia ioi ola ke fasa uma ai ke o rola pe ro ko ke le yo meu o ngai kulo o ngai pi fa apo ngare veleve mai o le rua ma singa ka rua ngai pi mai le ai ma fu no fa ya tu le tala le alo lo faia
alolo faia e treat fa le lei tangata. Ia. Alolo faia. E woka foi mai. Number 1, la ukala lea. Number 1 Asia. Ta ilo i Amerika manisi o atunu. Ai so far for customer service akangaka. Would you like water? Would you like another orange juice? Oh. Would you like another pineapple? Raspberry? Ole raspberry. Raspberry. E koe kiki ke whaalongo isi e whapea o e kau anoi inga kule ako e whai aku so. But her, that's customer service. Ele a whalau. Would you like another wine? Would you like another wine? E whai hei. Apenga e mone tangata e whapena e o Sofia ia. Malo fia ngofo ki nganga ilo o le ua kakangi siriva. Wa koe au siriva re kanga. Ai wa ele fia ru ese mafu ese. O kai pei o le treating o le kupu. A o le mela le o le ke fiu ke ngofo ai o pi e u mai pa ku fo ile a la pi fa lango le counter la to ia ma fa sipa maka mai fa pengi. Nga umai lo le o le ma wo lo pei. Na umai lo le wa stress. Na umai la ia le kupuro le fia ma ki ia le wo so mai e oki la nga ia tangata wo so mai ma fioti ona ole le mau mai o le pei a ko ai ma fuanga le leilo pei o le kilo kanga ka yo ko ai e ma fuanga ke le kupe au ka vale o lo la fufonga fia vai la ka mo mau ko si sila le lu po a mau le lei o customer service awangi e via foi ku fa por kiki ma me ke ha foi foi fa sa ufa e ke fast out e ke HRPP in pe e ke HRPP out le hai ve senga me ole popolenga tele le ai ela aru ka ko fa so fa ka di ai wa pe ole te ole lima to mai sunga le ato ole popolenga le ai io o mai le pepesi o fa mai le o por kiki Iyo o mailonga pepesi pe yor COVID. Ma afia mafulua a koai. Le tatou whengare ngale a inga I tūlanga o ngā ruenga. O lo ule ngā papolenga. Le anga wova ai. Wa pepesi le melea. Wa pepesi. E ke HRPP lo marau pisingisi e kere whaasara lau ngi. Ea. Ele a mengi au whaasara lau ngai whaasara lau I ki vima le ki o la e pia lango malo ma le fast. Whapenga fo le fast. E ke vai akuro fu ile avea o le mela ile HRPP. Yes. E ke fi we ke kangala fi ma fa folinga. O ulo le lei. O le ale mafu anga wa pepesi o wa pisia o ko viki o le mela. O fainga fa por kiki. Le ala le afu ai na ti ngalo talo to me e fai mai e kanga kaia. Yes. Le anga wa afia ile ngofo le lei. Wa afia ai e o fainga pisingisi you know aka kofo kon ka kilongo fi e ar sa fa inga masekanga ma ya tanga talai ma kware fia ka kilongo fia o ka ilo fo ringa e fai ore au leanga a fo ringa la pala la si ilalo e le ma se aka Ioi ai kilongo fi fo ya e te tofu atu e te savali atu ai sangi fa manu wow fa fitai fia hallelujah praise the Lord me uma fa penga Yang ilo fui la ia la. Oh. E fui la tangata wa mato feilo ai. E ka ka sa me ke au. Asiata I am no interest in porkiki mankulanga fa penga. Honestly, I just like watching your show for a good laugh. Yeah. O fa kurola yo. So mai. Mo audu. Nga e whaalongo mai sira mai ro ua pāre kisi pa o e whakari fui de po lei o mo audu nga pa iai mai. E le I pa I ruma. Ala nga ele pepero la utala. Kire kai o wakuangi mea ioi. Pe a o ina tatou whaasoa ele whaasoa. Ka kia ia ka kukala ula ma tatou mea pila. A o leo te whaasoa atu. O leo pumongi la varangau ki whai akuai. I come across to some people that may say a restaurant. If I a restaurant here, kake fikauia ingai. Pe kake kofo kukung. E ale ska kai sawa fata lo fo ile mole manukau, ma ke feiloa ia. E fai mai sawa ke lo hau.
o kere fia por kiki tu no e ar ka o kere fia kula e po kere fia la au kere fia me o kere fia ya le ala o kere fia pai mala fai ino por kiki o manga ka ma o manga me uma ai there's one thing o ke fia I lau por kalame o ke fi o ke akai si fia leri e oi ah fia leri e o la o ya kia ula e siri aku la kamanga o tangata mo ila marka ko rio lenga ana menga wo ka va ai ngi yo ngapo o impact o makangaka e fainga fa por kiki e o ai meu customer service o fa because they carry HRPP they carry the fast yes ai mga kuala ngalo ya o e mafa me ngai ke carrying o la nga pie pala la sie la lo ala fa ai pie ka wo I ku fere o mata io le nga wa e carrying a fu o nga me ai a e alua o ia io pe io le ata le po whether you like me or you hate me oh boy I love you io o te alofa pe mo o ke kakalo pe mo o te tala noa atu fo ia te oi. Ia. Nā kongua, o soi fuanga e kaumfa penga. Or ka kalo na ngar ka kalo a kavika. Ioi, fa mai ka kalo a kavika. God protect me from my enemies. O fia lai ke fia ruar wai, a fa pe o lai kulanga lelei, oi le pui ngā le tua. Ele ai ma se lima palapala, ma se loko ele elea, ma se lima le popoi. E pa ia fua oi. Yes. Ai ma se ngami ai pa ia fua oi maro kingo mga me. Ai fai le ma e fia lava oi. O mana ia wa ma fua no tu te isi le vaenga lea. O le mele ta o le customer service. Anga ka laku I fale inga I Samoa ma ngofua ngai Samoa. So le ole rude o isi kangaka. O le rude a kaka fakoi se fa mole ape mai kamera ko le ku mai langa le ole vang sar ko ingare la olai o le malo atalo fantu ya ile na ya usoi na mato malanga I Hong Kong e mori mauto le 4 NT a Europe ma au mua to va nga misera fionga le pipi tunia tala ile ne e mori maula ukala le ke fa ya ko ke va ila ma ke kila le ma ke ki fo ile le free market nga o ka lakua ka fesili ya kule I sainga lea. How much? Ya. A po se fang fa mangongi foi le. Ai fa mai 300 wai magwe pe ko se la Hong Kong. 300 va e kilo la o ia skai dia fai ruma. Ka too much. Ya fa mai yang ai sainga. Mai anjunji sauda ko male pa fa sainga ia ka kilo mam. O veku tu hai wai ke ngangu afo ama fai mau kanga e ko kusa le ama mele mara me sing tu hai too big come down yeah my okay 200 e ke sa hungi ro la sa vari esi ke vai ko e mau ro lima yeah mo ia o ke le tala ole to tala to fa fonga for ma to sports san ron vaso le fa so e ka ofi ko I musu wai ke ru esi e o al fisiri muri fa mai okay you how much kusa lo mga kango ka ko pe fisi ku pe nga ya o fa ka wa ya o fa ku rola ya le 150 mai ya le 300 150 mai what you say okay see o le ale tu le namea o le manga ya e o Sofia lo loto ma fuafungo ka whakau risi kai mimo ka ngoro whakau. Wangau iei ro karo ko ile alo wha. Wo karo wha iei. Karo wha ka ilele ngai ko inga. Ka ilele lang customer service. Au kako. Nga o nga kofua kua. Fier kau ole. Anga ki kangkanga ime. Ia. Sorry. Kuso lagi. Eki kau visiri aku. E fiar ka wor ke pua anga ke sila mai anga ku sia koi luma oh my god boy yeah
Mo ka ko vai ka ko inga customer service ka ko. Io e pe kusi me ai duma tala no mai kari mai fesiri ore kanga kare karango aku kari mai for kanga ka. Ile ore karango aku kanga ka e kari merking pusa. O mana malama me ka ore customer service. Era la ka wa nga ka fa ko ma o ngai rungo me ka ko pur kala me. A ole me nga. Io e fa ko a mo molea e fier ka wor fangu ingu ngale fa mai anga ke sila ko ile lisinga se vai ka ko ia fare kadi sud ka o kasi ke dio se nga ruenga fia fa i ya uyolea a taro fa tui sungal te mai tai fo ma ia tina io kasi la le fa ka inga le le yor me ka wor good customer service te mai tai fo a tau si mai tau soi fo por fo mai le e ke maua il man to family doctors le ngai Browns Road kamala le ai ele I umanga siaki rau pepa I luma. Ia, ele I umanga siaki rau pepa. Wai ke kau ko foi lista mai tai Samoa o le ai mai tai la le le na e so fa ya le ai. Ia, e umalo ma siaki oinga. Ke vai mai ro fo mai le ki o le la ka fa ko nga mo mai si ia ko. Ele mo ela fi. Mo mai. Tai talo fai. Io pe ai lo Samoa. Io ara ngai Samoa, o Samoa, ai Samoa. Ia nga ia ko siro mo ko pos ko inga mai talo fai. Sumai, ia. Mai era ora vai nga na ia pe va ku ki ara fa mo ko ala sa fa inga ingi ala fioki. Mana tua mai fo. Ai se fa ku la ukala le ka ki lo la Samoa. Ai so ko me milo mai ka ko ye ngi usila. La nga le wo mana tua le vai nga ni. Tasile vai nga. Ua makua mausai le siko akele o fia papalangi e ko kongo maka o ya tuloa whether you like it pekele fia la fasoa nga le wo mangkuangi o to ye nga lulu ofisa ye pe yo work and income iyo ofisa le wins ofisa fa pe na le housings ai mai se fo yo fale tupe ma so fo maloloina ya mangisia o nga lau tele fa ale malo le tulu le nei e fai masuru fanga se so ia ko ki fa fainga ka me ka fa fainga ofi le wo fa ya io e fa dai ele sta lava nei la tala lu fa tu mai tai fo ma ya tina manisia mai tai fo mai pe yo Pacifica Family Health Care Health Group o le South Seas o I tonu lu tala no to tangata nei tato o nanga fa so fo malo loinangi o le fono maka ukia ke ngai ka ko fo mai Samoa la ia io fa talo fa to ya Dr. Ciro Dr. sunga ya Andrew Amau manisi la fo tato fo mai tato provider SS e nganga o fa ya o le ka ua io le ka pang ku la ngangu malau fa senga ngui ai apo mai lo o e ngai tato tama fa na uia o le tunu fa pe mai Samoa ia talo fai au ke pole lo ke ia mai so soangi mai lo ioi mai se fo ia ila to the wins fa tai to fo I le fionga ya mangutia rapi Jeremia male to tele la fo ai ia le si au kuolinga o le fia ia e fa fainga kamea fiu ngai ko inga mangai ngolo o maku kua e kau ngangu ku le ia a ole maka ke kele le name tag Miliama. Ni o ke va ko fa ka inga. Ke ko fu su Miliama I fiem vele ai o ke va ko fa ka inga. Lai kau ko ai ko ama kulo makau ma peva le lo faivo si ko ya inga masilo makua nga ka fo ile nga yang fa nga ngo mai Samoa. Po se ka mama se ki nga lai kau ngangu kula. Ngofo le ya le maula. Okay. And your address a ole ngola ku si mai I Miliama fa Samoa le ngo mo fa Samoa le ngolo ngalua ai sa fu fa ole ngolo ngalua mama o yesis fu oi moni ala tala langa ole ke kala ngo through things nga hep ngo ka ui mai fo e la ka fa ya kwa pe yesi ya pengifiki nga va ai si ko inga sia la yesi peng oh, sorry. Are you Samoan? Like you Samoa? My dad.
Ia, e laifa ku lai kau pangu ko ngai ko inga. You Samoa. Ai fa mai. Yeah, that was my mom. My mom and my dad are both from Samoa. Ai oi. O e ngo palangi. Ai e yai le mafua anga nga la inga haya oi o ke roa for sure. E yai le mafua anga nga hai oi. Onga e yai le singa nga ke kaukalai surely ko applications ma mea nga evaku. Do you speak any other language other than English? Ala, ola sema, yes. Ioi. Kusa olau yes le nga. Malau ai e kangoloa teke le wha Samoa. Olau yes le nga. Ngā fua inga make a huge advantage o le haia inga o e wafuelanga lai rua kampangi o mai la kamai e kaufisosoangi le interpretations, i le translations, i le whaaliliunga. Ia. A lenga mafuanga haia o lau yese ke e kaukara fo le Samoa ai alaku ala lo fia parent. Ia. Parakala nga mo uku. Awa tau te tango fia whaafenga tā mea na mafuanga ko uaku. Fisosoangi mai. O isi vaenga e mamafin melea. O kou ia whainga ruenga i malai whaalele. Yes, le check in ninga. O kou ia whaafonga mai ia. Nisi o tau whainga ruenga e New Zealand ma nisi o tau whapena. Awa ko ke saru ngangu ngai kangaka koe fo i Samoa. A tau iloa ngai struggle kangaka. Ngai struggle wale iloa whaakumu mea ngā pele o iloa ngai over paunga mea uma. Wha Samoa iai. Ai reo le mere ya o kou pi kou ke amu mo kou koe karienga. Kou ore kou whai karakara ura mo kou karie whamai. Oh, you know, those fresh of the boat. A ole ale boat ngai sa wai oi. E te fiu e olo lau ngangu. E ke fiu e ke fia ai me ai palangi. E le poinga ya oe se palangi e au palangi. Know that for sure. Ore kala nga ma le uputonu le na. E ke fiu e ke fia ngangu ma ele ilo wha Samoa. E ke fiu fo i whai ko ai ngā make up ma make over ma make in i lo tino. E taua oe le palangi o oe o le brownie o oe o le coconut. Fesosoangi la i o lesi coconut. Ia, o le upu kau kingo nga. Mene alaina tolo upu lou. Paftai fo o mana tua ile nei taimi o le fia o fia le tatou whaasoa maka kou wha ngā solo i isu. Ia le afionga i le whanana e Feso Collins, whailangi le wholonga. Rest in peace ia le uso tuloule. Kasi lea tamali i wailonga i langa whinga winga o le mea lea. Io tatou tangata ia ile meo le fair treatments ma ave ese le racism makulanga whapenga. O le ala ki ngā inga ngai ka i ngei makulanga whapenga e ka wasaro ka kou wala i malo. Ai so koe solo mua mai ia ka kou. Le koe hoki e o ka kou. O la whaukuanga a whai o e whaafonga mai o e kinkiki maraka mai kiki ta maa po ai rau ke roi le mai dinga lau mātutua nei tangata matua. Ma ila tau la vai o lai whai al vaenga lea. Ioi. A o kou ia leanga kou o aku i kokongu. Ioi. A le kou ke aku kou fia whenga ngui, e lea whaina fo i leo lo lofa msoswang. A whai o ngai intense a lau skaili ma lau amio, e ki kango wha whainga ka, ma whaangengefu mea e ka kaunga mangingo. E whako a e loa le leanga i ngā uarusi lau ngā duenga. Ia. E ke re loa le fo i o lesi koi inga ua maku wā le fia. Aru loa malingi o ngā roi maka, le kenge ka i leanga. Le kenge vaironga whahai ule asiaka, vaironga whahai ule ha, Ai le ai ma se fia fisosoangi mai, vai ai. E le iloa lai oere kukulu o ngaki ngā. Ia nga. Ki e lole wa ela kulisi aso wa ke le lau era wa whaifa mai maripule, sauwia i ngā alu e malolo. Ioi. Ia na e mawhau le, o fie e oso mai ei, o le hale mafuanga o ngei mea, o na whamairo leo le pese masani ai lea, e whakasa. E le tutupu fua mea whapena. Ka koa kuru malolonga a foi mai. Tātou antu le tūlanga o le au waa mawhenga, tātou te awhea, ia le tamaitai le ua whale pui pui. Ona o ni whainga whaasori tūla whono i lona avea whaasori tūla whono o se tasi te si male 2 miliona tā la Samoa. Se ka ko wafe mai.
Ia se ia uwhaasoa atu se tasi o atu na lunga o nisi o ainga I merepone au se talia. Ona o ni whainga pi o se kasi o kangaka. Whamai e fisosoangi whainga o pepa whaasiki sengi matulanga tauli sitiseni. Ai ua savali le valu masina ua matua le ai atoa ni pepa o whaia I tutonu. Ai peia ua ai le silia ili tolu wafe le tupe tangata. Ka ua ia foi. O le whaailoa kua kangaka ngi. Au ai nge I koe o ma koe whai ma koe ioe. A o kangaka foi nge inga maua kalanga whaia me nge usila. A o le ngei foi ua waku I Australia. Ma faa au bau wai ngai ko inga kulanga le alofa male ioe. Ma le faa le mata. Tatu balonga. Foi mai. Faa wau tatu poklami. Talofa lava, Tasi Market is here at the Mangere Town Centre, the heart of O le talavivia mo e sa mo le anturu pele ua tatala ina nei au kilani ni usila mo le taimi mo mua le ofisa o le kampania le SMI ua mawhaia nei loa o na whaia oka mo mauta malawa raka te lea o whare sa ma whare titele I si o tātou aturu o sa moa e tau lantu le lantu lanlai au kilani nei. Mo le fausi e no whale, whaatotonga no whale e te baua o malava I le unanga a le SMI I Mangele. Pe te asesi atu ila la tutu atu si o le faso le fitu Rainy Drive e Mangele. Pe whaso ta ile fionga ia Mayava Leslie Wolf. Telefoni o luatasi valulu o lima iwa wha. O luatasi valulu o lima iwa wha. Whaonga le tautua o le Pacific East le masina atoa Aparila mai e ono marmalo ai whailonga tupe whase furuta e lua se lautala o saunia mo ana paanga. E lua se fulu whailonga mo Samoa, lua se fulu whailonga tupe mo I tātou I New Zealand nei, e se ina whailonga se fulu I vai aso teitasi. O lo whanga solo pele whapitoa na o le lima tala e tongi e lafo I le tupe whaonga I le Pacific East Mobile App. O lo awano fo I le direct transfer lafo I o tupe I le telefoni pe ati posi sa mai lau se leni I le tātou account, ai inga whapitoa. Mana tua e mawhaiona tongi au pili sa mo e whaonga I le tātou Easy Pay. Wala au mai lo le telefoni vili fua o varselau o tasi onono mo se la la lata atu I joy pe asiasi o tatu ofise tolu I au kilani o Tara o tahuhu ma le taulanga whaatau I Mangele. Pacific Easy o la paanga mo tupe wha momori Samoa. Talofa lava, Tasi Market is here at the Mangere Town Centre, the heart of South
Tile wa se fulu minute wa te nei le tula e lima ile tau fa wa la Blue TV ba se pro club le tau ya e livanga o le fiafi le tau mau ta dia na to tau mai foi le le va for la o le sunga le tau wa tau wa ya Xavier El Harrington Lavia tano avai ma wa ile sa ya i lunga fo le tau pro club me veo se malo fa lo ngi le tau tau ya se fa soa ma utala ni si o mata upu e bisi fo yo le ma fe fo le mata upu la wolunga ile citizeni Samoa le o pasia lo na fight wina ile pale menne o New Zealand mo le taimi mo ai mai se o le tele yo tua patatua o au kafa o luma io o le tulanga ile nei policy fo ia me tulanga fo ile faafi nei tonu o le tatou mau citizeni waleva io wo fai langi le fo longa nga ngisi fo yo toa manu me se tamali io le atunu sa o la to la langaina ma tau wa saina le nei lava ma tau bu fa tai ia ila to mar komiti fa fo le fa la hotel le vai nga pe afio mai pe su mai le sunga le ataua le taua por sunga savea ai tatou tele io atu ile fa wa wina ma si tatou a fe nei tala o to ye pe no fa yetu se tatou kuiki ku lava ma tatou fa va lava se tatou so te inga tunga ile matou team mo sports tala noa o le pa wa tu ia anti to le fo anti ayo lupote pa le fionga ya o moto vainga ai wana o le tamaita ia hana Schmidt lea o ilunga I whakalei I believe o te teletono o lea o ilunga I whangarei le teimile nei e whaatape nai ia mo o tonga fo i o le taalonga I le Moana Pasifika ma le Reds I le neivanga o le afi just a quick update with whahana just to check on the weather. How's the weather, because we don't have a good weather here in Aukilani. Yeah, but we wanted to know more to see the fearful. I miss it like to fearful along along sua. Yeah, mamul taita along super like a pia, make sure to finger alitato Moana Pacifica. Poa maile tau wilunga I whakarei up north. Yeah, I miss it for the to talonga ile fifiana nei. Good afternoon, Hannah. How's the weather and how's the preparations for our Moana Pacifica team so far? Ile nei vanga le fifi, famole. Malo lavele soifua malangi e mama asiata. We are here at Whangarei at the Seminole Stadium for round 8 of the Super Rugby 14, where Moana Pacifica will be facing the Queensland Reds. Seminole Stadium is the home stadium of Northland Rugby Union. It was built in 1965 and has the capacity to hold up to 40,000 people. The stadium has hosted some pretty amazing games in the past. For example, it was used as the venue for the 2011 Rugby World Cup, where Tonga faced off Canada and also Japan. The stadium also hosted its first Rugby League International when New Zealand played Samoa as part of the 2014 Rugby League Four Nations. When we left Auckland, it was quite rainy, but as you can see, it's quite sunny and it's a bit of a contrast to the Auckland weather. No major clouds out, so there won't be any weather that will disrupt the game tonight. This will be the first time Moana Pacifica has played in Whangarei, so it will be quite a moment for them, especially with two of their players being Northland bred. As many of you may know, it's been a rough time for Moana Pacifica team, losing their last 3 games. The last time Moana Pacifica played Queensland Reds was actually at Apia Park, where Queensland led 40-28. Since we are on round 8 of Super Rugby, this will be a crucial game for the Moana Pacifica. At the press conference against the Blues, their coach, Whalongotana Umanga, made it clear that they clearly want to make top 8. As for the Queensland Reds, they have a deep history of producing some amazing Wallaby players and are currently sitting at number 6 on the board. For game updates, make sure to like and follow our Sports Talanoa and Blue TV platforms on Facebook and YouTube. Our Blue TV team will be here live reporting, and to watch the full game, you can stream that on Sky TV. Whawhatai. After jere lava hana ya suyo le tanto sports talanoa mo le o tonga I le reivanga o le fiafi marue foi ia o tonga o le tanto talonga I le o toi mama o le lima te ai le fitu lea o le fasala lau tu sa o mai e Sky TV ia mo foi nei updates foi mo tonga le tu singa manisi o tanto wa vainga ia I le tanto crew o le sports talanoa mana ia le tau whangale ia le wae sisilantu o mantouia ia I nei Aukilani o le hae
fesusu ia i le tau au tulaga fa matagofia fa pela o le te mafuta mai lenei vaega o le fiafi a o lea e te e papaao i luga i apnof fagadei e kakaga mako feiloaʻi ma nalo ia te au le suafa lenei tamali sa matou feiloaʻi le waitagi dei lana matou malaga atu ai i le masina ena teʻanei po le o matalanua le masiuso sia famai ua le vagagofo luga i apnof faatalofa atu ai la ai fiafia e mafuta mai le porokalame a faapea la o le te tau fesili pe o le ale tulaga o le tau o le aulelei o le kau le gai silasila mai ai tuantu o le tatou tamaitaʻi faasalalau ia Hannah Smith i le dei foi vaega o le afiafi tatou mai la ia le i tatou talaʻotooto o se vaega le sa ou fai atu ai la ou tago e faamataosi atu le tulaga lea ua feololo nisi o melepone i au se talia ua fesootaʻi mai ate au sa ou tau mafaufau la foi pe o ke vakua le makaupu legei ioe ae peitaʻi o le faatupu laʻia lava pea ua lē tasi ua lē lua ia i latou na fesootaʻi mai ate au ma aiga o le ala la lele lau vatua ai au te tango la e faamatatogi atu ioe e iai ia se tamaliʻi foʻi o loo au ke loaga au kaʻua kua loga suafa ko ke silafia uma tou te silafia uma lava ma au te lagona foʻi o le mataupu lenei o lea ua saʻili atu e si aiga sia ma nisi o aiga ia se lato mapusaga i le mataupu le ofisa o leoleo o se tasi o alii o loo ia faia le tulaga lea inā i melepone a o le tagata e faasalalau e laʻu kauga e vaku ia au kou faapega le ioe o lea lana ioe nai aiga ia e fesootaʻi mai ua silia i le valu masina e iai se auaunaga lea tamaliʻi faapeaga ke mafai o gai ia fesoasoagi e faatumu ni forms mo le apalaiga o sikisegi ausikalia ma tulaga faapena ia lona uiga pini vaega tau le internal affairs ma le tulaga tau immigration services ua valu masiga o kuʻu fesuili ma kuʻikuʻi le ia le sugaga lea po o le a se tala mai latou apalai o citizeni ae sau le kala it takes up to 10 months ia kailoa ia ou kou ia ausikalia outou na ua leva nai Australia pe o le kuʻaiga umi lea fae famai le tali it takes up to 10 months e faakali ai ia process ai ia le vaega o kulaga o apalai applications mo le sikisegi i Australia a o le mea la e malie ai e siaki aku e le aiga gei le ofisa o sikisegi po le ofisa le ave iai sikisegi e leai ma se lakou apalai o iai lei se lakou apalai o iai ae ga le feofeoaʻi fealuaʻi o le kaka lea e o faitoatolo tata e faasalalau ga o le fealuaʻi aku fealuaʻi mai e alu fafo magi o Australia koe foʻi aku ma a o lea fesili atu ae famai e ogosaʻi pea ma le 10 masina faakoʻā e process ai tulaga o sikisegi faapegei ae le iloa la ia o le ua umaga siaki a le aiga i le ofisa ioe o le ua umaga lako siakia ma kulaga uma e leai ma se lakou apalai o iai lai se mea faapega ae ua silia i le tolu afe ma ona tupu le tupe ua faalu ma umaga maeʻa o gakokogiga i le kaka lea ioe maeʻa o gakokogiga i le kaka lea lea la ua saʻili fofō ai ma saʻili matagi si aiga ia na ia fia faia se suʻesuʻega mai le ofisa o leoleo po o le mea e o kupe ia le fealualuaʻi ai lea kagaka a o lea e pagakia gai aiga o lo latou afu sisina ma lo latou afu liligi lea e kokogi ai a lakou pepa ia o le upu mautinoa ma le upu taʻutino e lē fou ai laʻu faalogo i le kagaka lea ma mea saigei foʻi niusila sa iā makou foʻi lea gou fai aku laʻu lē vatua le igoa mo le taimi lenei ae e lē fou le mea lea ga ou faalogo foʻi iā matou i nei ae leʻi o atu i ausitalia le tagata lava lea o le mea lava foʻi legei sakupu i gei akuʻu ia le mea la lea kake popole aʻe ai gei kuʻaiga a mea faapegei o le mea lea kake popole aku ai gei mea kuʻaiga a mea faapegei
Ia, e le whaapea te whai atu se tau whaatau matatau a oro a umolo utiuti. E whaai loa ma longo pui ali. Ia, vaenga whaapea. Ioi, e au mai e tangata ma sulu fanga mai ei kangaka. E fia sulu fanga mai ei kangaka, lako ke fia iloa. Po ongi kangaka, mongi ngai kangaka, e wha maongi, pele ai fo. Ia na ona o whaai ngua, tulama o whai atu whapena. Au ki roa kau kou sisi, iau ki ofu kou, ia, na wai ati au tau lava foi, o tangata e whaasara lau e whaila na unanga ioi. E whaianga porokalame. Ia, ole na, ia, ole ala e tu atu foi le, tu alalo le si ainga, manai ainga leana, feso tai mai. Ua makuaki ngā le whaalili i o ainga, wale la wafui ong sa. Ia, vai atu reo lau tala, wala ngai, ole ala e progress le whainga o le tātou story la lea. Se i whaalanga o la ua, sa ili atu ia si ainga na i se fisosoni ngā le ofisa o leo ma suenga. Se i kausa ili, po fia kongu le au le paipa, ai po fia ua ave iei kupe. Now, mana tua fo, e whai leo au nganga whapenga, ele vāku ngeia, ngā afia fo i ma se i ei fo i le laisenge. Inga ia mako New Zealand, tangata whai pepa immigrations. Ai umaenga, ola o langi pili. Si lia ka i fia se furu wafe wako kongi ngai kangaka. Ia, tate whai atu la whapea, i o tau whaai tete, e ifo inisi e, tate whai atunga le au mai inisi, e tangata. O ngisi o aku i New Zealand, o aku whai ia ngā ruenga whapea, ngā mafolanga, ngā umale wao i eiku peka ngaka, koe sola mai, ma koe foi mai. Ai wheme mea i eile mamalo le tunu. Pauala i o au nanga i surufanga mai ele atunu. E surufanga mai le au nanga le tautaia, e surufanga nga isi leiti o whaasala lau whaatutuaina. Awae mawhai hei em ona wha mapu e aku mawhai aku, maka ua kua ia mio pi o pā ngai kua inga kangaka. Ioi. Ia, na ona tu watu la whapena, ai toe update le tātou story lea. Ia, pe a toe maua le unga mai o situlanga i suenga. O le ta o to iai. A o kua inga ai a whai e wha maungia, a whai e isa wha maunianga. Ia o kangaka ngei waka kaunga ho se aingi lako sua vai ma ioi. Ma ingu ngia lako lau moli. Se i hofoi se ingu hofoi kua kongor wharpui pui. A waleanga o tangata lava foi nei e fia whapea mai lau te whaia mea sao lako ki kaukakala ile sao. Ala lea e ele o iloa mai ele lau tele isi o lato i tu moni. Ai me se aku langa ngei o le mea o le tau whasi. Tō langa tau sailing. Ia, le isi le nā vaenga. O le isi e tātou tala o to oto mai Samoa. Ono male afa tau sanga. Ua whaafale pui na ai le tamaitai. Lea sa wha mao nia. Hona mō lianga. I le ave whaasori tūla fono po le ave whaangoia. O le tasi te si 2 miliona tala mai a o veai oia mapule. Io e manager i le wharetupe le ANC ti tonu o Samoa. Fikus furma le valu masinga whawharipupuilo no winga e ono te usanga ma le ono masina. I se whalasanga le vionga i le wha masina o fionga i avui Clarence Nelson. I se whalasanga na ia sau noai. Sa ma fau lava le wha masingonga e a maka mai i runga i se fulu kausanga. Le la tau sanga whaatulanga ina e whaafale pui ai le ua whaamaonia mamolia. O na anu lea, o na tipi mai lea pe e tu mai lalo le iwa tau sanga ua talia ina e le whaamasinonga le tūlanga i lona vave i o e ina o morianga e tolu se lau maleono. Ia ua aruai ua toe to e sea mai ai manisi o tau sanga i oe. Wha le tūla fono, ia i le tūlanga fo i lele o ana mionga, malona tūlanga le lei, malona wha maoni e le te ena nisi o tūlanga, i ana ngā yoinga sa ia whaia. Lea la ua pa u mato ese mai mare taimi umi lea sa wha anofo wa ia mai ai. Lea la ua parasia i loi lalo i leono tūsanga, ma leono masina. Now, a fua wha ma fau. E le la ikiki, o se urua i kangaka rengei.
As far as I'm concerned, as far as I know, o se urua I tangata le nei, ua whaafale pui puina I se tūlanga tau ngaoi. Awa kuia ngā upu e whaafengo fie ai. A waka kukere I ropo le alisi, lisi elevo se mea la kako kau pau I ngā ai, ma kau kapui le kapua kupo le sava, e tau nana tia I fua le upu e avesa o le mea le, o le ngoi. Ioi. O se taimi mua lea ua maua lunga ai. Se whaasalanga. Mo se tangata wa ia whaia se soli ngā tūla fono. Whapea. Ai mana tua mai fo I Samoa. O le mausa le mea lea. Yes, o le mausa le mea lea e kua kele. E le fau le mea lea. O le lima tango vale I tupe. E le ngaka o wharekupe. O fale insure. O fale loan. O a uma isi mau ofisa ke kele a Samoa e uai kupe. Fale o loa supermarketi o alava. E mausa kele I kokongo se o tatu o tūlau lava. Ioi. E sea. E sea maua maingi ko ai ngā lima kāngo vale foi lili. Mani tu ai ngā oi. Ongi au street girls foi ngali. Pio li whako a kau a. E leai ma se mea whape ngai ke whape wo break in se whare o loa ving kupe. O le mausa lava mani tu a tele o tono whare tupe. O pisinisima, ngā ruenga le lei tu tono le tātou kutunu. Ai ile whaatou whala inga le fionga le wha amsino na ia whaatou teia me tā upule na sau noa ile se fionga ia vui, Nelson. Whamai. A whai fo I o le a ngau pe ngau alofa, pe e tango nei wha Samoa I se wha Samoa nga le leila na forasanga wha Britannia. A whai fo I o le a ngau alofa I le whainga o le whai unga le nei. Ona so solo wha mai ia leo lea mata upu. Ma le ai se fua wha kau e kao fia mai ai de melea. Ioi. O le alala lea na nau wailoa ia le whaamisino. Se set le record straight. Se set le pa. Se set le hai to le po le ale mau walunga. Waka kau wailoa o ngā kuu makao file kwa inga whainga. Samoa, kasi ke silua milionga. That's a lot of money. That is a lot of money. You can argue, kanga mwhainga argue whapea mai. Ia o isi kangaka la ua mariliu ala ko kangaka, mariliu kangaka ngala ko tuloa tangata valeina pe fasiotia, wa me o mangu aku mau makulanga whapea ngā lai ngare ka ifikoru ka usanga, ka ifa ka usanga, ka ilima. Yes. It makes sense. Tulanga whapea na. Ai iai le sila mea kau whaamasingo. I le motive. I loo karikongo ngā whaasikangaka I le se loo ia I le se whaamasingo ai lava le whengarenga lea inga. Ma wō whaali I le kula fongo loo ia I ngengi usila. Tasi a lea vaenga e ka hua malaua lunga I meo I unga o whaamasingo ngā. O le intention po le motive. What was the motive behind? Sila oi. A whaia uma e ngangare koru kausanga whakausanga. O le kangaka ngā mari wai se si a o le mea pa I valea. Ele iai se wha moe nga a mea e oki iai se o le motive behind. E ia mea ka ora ka alo maura u kongi io e kau pasa o ai I kua le muri uru po le fere me pa kongo isi ngā u kongi alangarua ka alo ai ke uoki ai. E iai fo ile mea na fue ka maro ngā kari ile ngā hele ile vakngei. Fue, ele ia se mga o la ko fasi kulo. Fasi oki ioki. Ai fue ile o inga ai ile me ka ora ka mau. O le motive la, ele se motive fasi oki. A o le motive le ku o kasi ke si 2 milionga, ngai loa le le si aula lea, o le anga o ikupe. O koko mo mai. Kasi nga me ka fo inga fa benga. Pa telefo o tangata la o kele upu makala. Ma fa pe mai ele amale a ka ur fasio kanga kanga ale a le wa avesia o ai ke ngofo e o se milionga e amu ya o ko fia ka alo milionga manga o milionga ai le maua wa ke ro kanga ka fia ka alo me ya ma se I ku pekekeli le kele nga fai kio ma fa mai wa tu machu ngari o fa salanga ali o fa so kanga ka fa mo ngari o fa o le ama e ai ka kia ele me o ai ia dia uia ma dua I o agree wa kaunga set le pa
o ia ko inga fa salanga fa penge ma kanga ka fa penge le nga a fa inga le umanga nga o i ka fie se la wafi umanga nga o i ka milionga ayo mai nga ka i koru ma singa ka i fa ma singa ka i kasika usanga o le a fa ma ka alonga i vai le mea wa fa kuringa o ka usanga ile umia ia le la uma furinga ka usanga fa ko aka ko fusi nge ya kwa ya yang wali ma happy new year yes ale la aka ko ku vai le onga ko ko kasiana ma ko rua ma singa ka ko ya uni a fa le usanga a fai la i lo utari tununga o le a faa la ikiki ai pea ma ku i lalor ko inga mele le ko inga sikaili le a nga o i ke le fia se la wa fe milionga ma ku langa fa penga ai avaku ngar ka i dua ka i koru ka usanga ia umalolenga kuli le afaranga va nga ai sau fa palola mai kuwa ngofo ma saingi me uma ele fetawi ia ntea yeah, with all the due respect to CF, I miss for you kama ikai malava. Yeah, dear. Makwala uf ka wile yale. Fasalanga. Kasi kesi 2 milionga ola nge me ufa ye. O fela o ye. Ya tak tau fa ngolongo tu lava itala tu umusu. E kaule hengi me nga o fa wa me ya nga le travel ka kala. Yeah. O tala na tu umusu so mai langa fa kala sa vidi. Awa fisiri mua e su e o fiangi fale wo fa wo fiangi ka vale wo fiangi fale ni fangua wo fa ka wo ile wa ke le kope ai ka te mo fa tala ele ya yangi me ma ka ukia o fausia ma matulanga fa pena ai pe na o le travel ma spend me fu nga ya spending ya or kadila o kamanga ile se me ko fo mai dai ma se me ko fo mai wo umanga fa cafe ya wa wo makangi nga me ai ole a fai ai pea ma fai ai pea ma fia ai kangaka maranga o ngei o po wale ko po pole sore kangaka yes wale ko po pole pe pole ar kulanga i pawar mea pe ke nga o ya ai maua e ke loko ai kuli lo fasalanga ala wa maua le singi au ku mea nga le nga su er kupe ta silal na vanga tulanga ya le au va ma fenga ya ol na wa manusina na tau fai so ta ia du le fionga le tama ita ilo ia le fionga ya sala Josephine Stowers ile nei vanga le fia fi pe ta iolo o ilana meetings le fe tau i fo i male taimi o le tato wa Purukalame le tau te ia ele faida ma le tofo ele fo le fionga le songa tama ita ilo ia o lo tu la i mo le fionga o le au va ele fo lungo le tato Purukalame lua tau sanga taluai i taimi fo ia o pisa o tulanga i whamasinonga o whainga pālota ma tulanga whapena. A me se fo yo ia te tau ma vaenga sa uta pai fu se fina ngalo le sunga tama ta ilo ia le nei. Pe taila, ia, ele i manuia ia le tau mwhai atu le nei fiafi. Wha manulu mai o loo iai pe o loo whea ngai male. Ai ise o tonga atu i tulanga o loo au mai ai lunga, share solo mai e nisi o le fionga o le au waa mai la tau o loo i Samoa. Ia, o le tūlanga le nā la wata oto mai ai ia le neitaimi o la ua grant mai e le whaamasinonga. Ia, se tāo finga fuilele. Ia, po se polo ina. Se polo e avatu ia whenga ma le whioanga fo i o whenga. Tu loupa i o ainga sanga ui whale aima, whanta maulolo. Ia, ina ia tāo fia ai. Le toe wha wa wina o nisi lava o tūlanga, ma vaenga e pei ona whaatau nuu va ia tu pia le tele o aso. Le whaakama ia ai o mea whawhanga le ngā kafo ilea ia o whaatoanga ma mea toto o mea tōtino o manisi o vaenga whapena. Ia o le laia tangia mai o le ua ia ise polo ina ia tāwhia ai le whaawa wina o vaenga ia. Ia mo se ia ise taimi ma toe tūlanga o fuafuanga o lo ta oto mai ai. Ai eise vaenga piko ka ua ia tea ua mata upulea. Whaafetai. Se i vasai ma se i tausia le file mu. Ioi. Se i kau vasai le ngei maka upu. Ko i ki a fioki ai ngisi tu lou whaafonga la tunu. Toi ti lava. E kaala ia mea. Ko i kiki a mai maule ola. Ni soifua. Ia ai whaafetai i le whaamasinonga. Ia o le ua la tau lave le manino lave fo i le tutoa. Se i wha ka oko maalie. Ia mata hofi nisi o whainga o lo wha anga soropea.
ia ae se isa ili masele ia ile tūlanga fo'i o le whaamsinonga ai meisi fo'i o le sailinga o le tōwha ma le utanga ia ile la mata upu mangkua se maka upu o matua te le so na fianga ile ngata o le nofo le leia o le tino a o le mafaufau e sa fai fo'i le sikanga kari le mafaufau kasi le vaenga e te tau fo'i ona si la fia mamao le tōtele e afeki ai le mafaufau e afia ai mafaufau ngā o le si tangata walanga ava i aku isi kangaka e kau i ainga e kau i nguu mafio anga ia i le whaatama ia mai o nisi o tūlanga o mea tāua o mea tutō o mea whawhanga vanga uma whapenga a ua fia kausanga waru iei le afu waru iei kupe so le afeki ele mafaufau ia vainga ioi ia e whaafitai ia o le ua whaalava le amoa i le tūlanga mo le taimi ia si tau tue filitanga nga po fe to ai ia le file mu i le vao ne fio anga foi e lua o le isi vaenga dawa au mo wala le kilipi le o le no faso al toile so nafi o le kilipi le e la utango e tu inatu o le tautalanga le fio nga ya tua o lo le malanga le na malanga tua i le vaenga fa e puipuia ya te tau atangata iyo vai ko loa ia ma na tou sila mai la e te lona na share so le totele ia ai le ia fo ile to eva tu lungo le tato por kalame vai tele anai tangata fo ile fia ele masangi le social media e lungo le Facebook ia o le mata mai la to TV lungo le YouTube le nei o le sauno anga le fionga le presidente le senate fionga ya duao i lana sauno anga fa fe lo ai foi fai masui o le whainga malo tutuila ma manua. I le malanga lo i antu o le vaenga wha upu fai, e puipuia i ante tau o tangata o le itua ngai o le whainga malo. I na ua malanga atu, ia e tau wha au fia tu la la tau fo i mau ma wha ata penanga. A wā fo i wha sauni aku le whainga paroka, ma wha sairi ngā se lengi. Ia ma se i tau atu se i asi ia le vaenga la whainga ruenga skakis. Ua lewa na a le lau tewa tua. Ia, fai mai ai sau whirangalo, iyo a tonu e te ua mahe ale tato kiripi le ono le so tai mai le a tau o le tau tai rapilungo le moto wei le tu ile awala le pisi. Ia, toe o seanga tau rumai. Ale lau toe vatua kiripi le, sila mai ai. Ma e maa fau lo loto, ma e maa fau totoa po le asau whaako whala inga Samoa. I winga o saungoanga ma upu sa whaonga ina ele fionga le presidente o senate o le malo Amerika Samoa. Ina ua ia saunoa whaafeilo aifo. I le toa itau nua tuai. Ale malanga le HRPP. I le nefui vai yaso. Amtanga le vai yaso. Le sa malanga tuai. Ai usi mai elau sisi le lau tuai tuai lungo le tātou proklame. Porkago whainga maro e lako fionga teika i ore. Ai putuia ia kau ngāka. Ia kau kuakui no singa ko uomo puli. Ole puia koe ngi kore kako whainga maro. Ia kau kuakui kama kuam ko koonga po ngā ngi ku. O mai e. Ora wala au whanoro aku kora usunga te taimana. Ia koe whainga mana. E leo mau le li au ia leo kou akaka maile. O leo a kau whaio ngi mea kui lepa. E ngere a umana na rangi wha ko koe o maile. E kara ngoe ka ngakama. Ar ka ua ia no ka upu leo e sa moe. O le pele foi e kia o le pungu leo lo kopia ingi. O lo ngā lue i ka ko wharei angi. O le kamao a inga lea ma a le i kuru leo ngi whainga maro. Wharei a ia. Ai whawhakai a kuringi aso koa whio mai e kako ki. Whaka wanga i ngaka i ma kusiri ai o a me kongo e manga oi. E, por kausanga whangi a ma kowari i koe le epa ma ngā kōtu. O le foi ma ke whieri ma ko. Pai ora ko wanga. O
Ko sui a wao e whafu. O whai pure le mau ko sui. E ka penga hoi ma un sori ai. E koe whingaro e kumaro e ma koe fo e fono pere ai. E ka hoi ma le kuari i mingi wala ua koe lungo le kuari e as. Hoi ori ngi kui ar ngā hoi kuari i koe le. A ke leo ino e leo songar kai o le kuangai. O sa mani le ngā mai le ngā mawhera e kuari. Ea, ana mai sori ai. Paro. Oro i ngia. Supe pule. Hakoi. E ka mai lao na wofu. Pesca. E o kuia. Ka korana te kingaloi. Pese taku. Pa afe se afia misi ka wheno. Ea mak wheno e la eri tui man ai ku. Maka ia reo na ko sua e. Kai skua whiaka. Kine no ya ni mogi ye un fa en sabe ni mogi ko koru lepe e o kala o ye u mingor ka ko kai ala u keo are ni kai ore ku hai sao ma pe ala ba e mai de provana maru ko te na maru ni ya ku la pe va fer ro e besi nga ka u ka ko kile o wa o vai de no ma ya o tong fai ai o mai ke kai au no fiunga ne kai o le kuanga ai e ngi fa pe o le manga ku mai ai ko ka manga ko ko kana ne spai fi au foi pule au di tui wa maka no trui di ngar ko fi pier me ko ki wa o mar mai a menor fai fi au se o wa au kiri makai e fi fi de mako ai sidi na sa union ke kadir ko lano pe au mai yo nga ma ka yo pi ba ka fi ese se me na ye ke e ko ka fi ki ko ai ye le we ba i ku la wo ye yo lo sa ya di tu o sa i foi o ai ko ti o na wa ai ki ma bla problema ka ma a patient player, always a winning player. Ako opo magmuri tui, opo yung urawan mako special session pa iwe o kalay o bana. Palukin ako bang keep your enemies close to your friends, but closer to your enemies. Kaya mawir kayaw. Yo Elena, close to your friends, but keep closer to your enemies. E tala noa mai a io le tangata o le leo lana whaato whala inga. E kei rola ukala malia le se whaia ku Samoa. Toi titia no so tainei a dulava e ale ataua. Toi a o se anga tau numai. Nga le orkai mia mantou au kilani na tau te serafia. I ore teimi pisi ale nei ore mana vau ngā luenga e uto te pole. E o nalta te ia e le rupe ki ufo kwa umofo ngā ngeri varuapo. Tau te serafia Samoa. Mai maue. Pe anga o iai ngi ka ngaka whaukua wha pengei i ko kongo le HRPP. Ya sa uvina ngalo. Ka kia ia au ka whamai matotonu nga le mu o re saunoanga. E umaka ko whaasoa iai. Ai ore mea maalie wo o ilo uloto. Mai maue pe anga whaapea o iai ngi leo whaapengei. Ma se whaako whala inga whaapengei. O laenga ke whaukua inga si koi inga o kuila epa. Ia. Awa o le upu maukingoa ma le upu kaukingo. Anga whaapea o se kangaka whaapea lai pipi i ai le koi inga ma whaukua whaapea. O ke langonga. Wa te le se suinga wa vai i ai le tunu ule nei o Samoa. Ia. Ai pangalea. O le ese esenga la lea le uo kou si la mai moa mai i ai ma o vai i ai.
o le ese esenga o le whaatō whala i ngāre kangaka. O i e iloa ai le ese esenga o le meka o le makai. Mea. Po o koi inga fo. E ese e po kai kai. E ese i la lātou whaatō whala inga. Skamai kai mea leanga sau ngoa i kua o lo kulou lau fionga i pereskengi o le senate. Ai makua i kango sa o ale toi ina. Tulo kango sa o ale toi ina. Tango ai le aunga kongu o whawhikauti. Makua i kau kongu i le ngiusinga i peo le tala i le tōlonga ua le o le fusinga po o le fisinga a ua pākongu i le ngiusinga le ngawharuka malwa. Wa kango sa o ale peleskengi o le sengake. Ta utonu le taitai o le HRPP. O le whaafika uli, o le whaalawelawe ma le whaafita uli le tupu ia te oi. Ua e le tā pena i louto i lalo. Ua e le saungi ma e le lava ka penga e ka lia le to i lalo. Ioi. O le main point le ngā ore mea. E whaata la fonga ai ese le tō wha i nā manino mana longo le lei. O le matuata mai o le toi ina tulou le presidente o senate. E moli atu le tō wha i se anganga e malie. E longo le leia, matau le leia. Ai o tutu le loto. O le maanga iaranga. Yes. O le whaakaua le ngā, o le whaukua le kangaka poko. Whaukua le whaukua le kangaka poko. Now, o iai kuloua, o iai ngi whaipule le HRPP, actively le taimile nei o whaukua whaapea i sikoi inga o kuila epa. O iai. Pe ngā le pā wane mea le whai e le whaukua i le kaimile ngai, alu. Auke pole e sori kura fongo ma lo va ngale auke pole o le pasenge uma sa mo le ya oe auke pole o kangaka uma le ya oe fanga me pingi me fast food ka usanga kura ile HRPP lo sulima ka usanga o e pale mia fia se lau milionga ma o kangi fale ia o ku mai ko ngor ka ko ku bla nga pa wa le fo ku nga ave ye singe ko inga sinei tai Ioi. Ai la se le songa ka ua i lo utari tonunga nga le songa mai ai le ko akele o whaafare kui mara vanga whaafai le HRPP le malanga lea. A tonu o le awala lea na whaalao lao e lea kua ko ke whai malanga kuai se i koe ki maka le upenga. Yes, e lo kari kongunga. Leanga e iaia se mea le lei e kakau o nga kupu mai ai. A whaila i kuaku o kousa i ringa se lengi, i kuaku o kupe, i kuaku o mea malava o le wha moenga au kusa malangai. Ai lo utaritonunga, ma lo uloto, ile nei vanga o la fiafi. O le songa lea nga fia manga, o lea kuaku ke whaafonga i ai. Ai maisea, lau o fionga i le kaika i o le kuangai. O le messenger lea, nga filifilia. Sisira foi la o kor kaimia lea tua. O lea pe ia kangia mai ele i fio aku, le kōwanga siri. Ma le rukenga kōwanga, ele i afi fio aku ko whelua inga. E kau kangia mai le saungoanga le fionga i pereskengi o le sengake. E kau confuse mai o po le hale mafua anga kongo o le whainga malanga. Ea ngai kau, ke usi sela u lau whanongolongo, o le asau whaafonga sa mo, pe kau whapenga. Ioi, a whaila o le kou porukalame. Ua kou malanga aku, ai ua makua le availa pōru mai ai le afoi. Le kōwanga, o le lukenga kōwanga, o le whonga whikalai, o maoka e lua, o a umakulanga kofi whapenga maurunga o Amerika Samoa. Ai a whai wa tau le anga, wa tau o antu ua le haise ava noa. Ai ngare kasi ar kangaka ua maua mailo ngā vangoa, a or kangaka e sawe a vaku se whaukuanga. Awane i o tau, feita pe awane o tau popole o porokalame ngā lea kua. Yes, o le porokalame sa o ara ngā lea tua.
Le anga inga nge iho aku ngisi. Distract ai la i o le message le fia mamori aku i lau sunga ka ika i o le ikua ngai. Ai maise leisi au wali inga le mare upo or ngā le ke le inga pā o papai le mea. Ioi. Awala nge ioi. Nge i saifua awa nge i eise aku popoe male aku makangi whapea. A mea ua mama. No. Tuaolo was the only person that was meant to be there. Se ika uaku le savali lea. O le a le savali. O le mea mua. Ma le mea maukingoa. E le i ready o e stui. Langor kalangar ko inga. E le i ready o e loko i lalo. E le o kalia fo i o e ko i lalo. Ioi. O le winga la ngā le ua ka uaku hea. Le ua ufa so atu. Ia ai to ai tau nuu mai lo ma tantou malo lunga por kalami. Pa au ma tuala utara le titi le ka ko mai lo le malolonga. Pa filo i lo le fionga ile. Ia po le sunga ile le ataua. O le winga la ngā o la ukala. A faila e whaalongolongo atu le kiripi le tantou playa nei. O le saungoanga ngā kua olo. Na saunoa mai whaapea. Wha malulu aku le awai mai o le kovanga. E kau le o mangingo kongu la kou le awala o le whaimala ngā ku makulanga whapenga. O levang kaunga whainga i mea kui la epa. Aluai lava. Ai uma e loa i le whaifor kala whaakusakusa le nga whai iei. Vai whawhawela i upor poto. Upor ka ngaka poko ngā whai. O le tala la o whai whi au ia ke aua o whai pule. Inga ua wa ai mai wa o kau treatinga. Vai upor ko inga ngā whai. Wa o kango kau treatinga o kofi whai pule o se mea ko kingo a loo lava a inga. Fai mai markala fai fi au ia kia. Kua olo, ia o kaminga ele i swafa kua olo ko inga. Aua e ke treatinga le kofi ar malo o se mea ko kingo. Alo ainga. Fa mai o inga nga peye koe wha ngau fo winga ai, pōna kin. O inga nga koe ri pōna kin nei, le koe inga i mea kau porkiki. E ser whaafkai, le anga ile mea ka ore pōna kin o le soifuanga ar kaka. E ka kauanga e hit se mause low pato lo wolanga e ke koe pona kena. Ioi. Vaila le turning point lenga kusole ole admission le ngar ko ingo kwa olo. O inga nga mafeko ai ai male angeru. Suia i loa ha u mai a saulo ia Paulo. Lenga wa kau se sero ma vau. Wa kau whapea. O le hamburger markul e dalo ai. O mea ko kingo. Aele ai. O mea ko kingo ale kungu. Fa sifo loa ma le fa mana tua le toi ino tua olo. Fa mai. Ia e kalia lo mangu malo. Ai ia e sili fo inga e kapenga e kalia lo to ilalo. O le manatu fa ama mafalar ko inga ile fiafi por kai au le nga feilo ia. Kuila epa. Eke le i ready lo ko ilalo. O eke. O le melea. Kalia ngeloa. Talia Yesu. Kako kurmano long. Apoy ba? Papelo ay. Ya le sunga le atawa. Le tawa. Ya por fionga le pestalo tama le langye le tofaso alo le to la kava. Sunga le seyuli le alo le mali to. Savea El Harrington Lavia. Longo tanto programa le to te ne vanga le fiafi. Uma que esposa. Salve, Marfia. Ai. Ei, mas é minha. Ai, sim. Halo. Anggo. Soli. Ora me ke manga o ruku ki amaka prokala meri e ko viri mai. Pole se koma. Si mas no ta fa chama si ta pa. Ma pawale or kai me ke ro hai ka umaya or ka manga or ka me va ko top up por pau. Ala me o ke o umba nga pau. Fe heri po inga ro ya pau. Ia moli. Fa o misina me se fa ka singa me ya moli manga. E fa long le mai o se wakati. E ringi me fa o va por me ro la ko o va yung.
Iyo, ale la top apa kwa la kilo fai mai or me fai online e va ve ro fai. Le la ko pe ko munguli e makar po kala me. Ma ero ka u mai ka ko next to nga u fa pa u ma kwa mala ko maka mai. Fa ngai la unga ngale al Pacific 40. Mal talo fa va. Wai do. Ya boleh. Okay. Iya, lenga. Wa fa ro mai. Iya, fa la ya la ngale la fai ku so maka mai show de fai la ko fa la u do. Iya ma fa la ke le fai ngole unga ngal Pacific 40 mal la ku ka fa va. 6. Tayo mo. Ah, Le Pacific 40 iso se tafa o Samoa. Ua whaawhaingofia i nei nisi o nanga e pei o whaataunga. Pili, o ka o ngā ruenga manisi lava o loa mo Samoa. Asiasi nei loa i le lato website mo whaonga ina ai le tahalofa voucher. Talofa Lava, Tasi Market is here at the Mangere Town Centre, the heart of South Auckland. Wantile ua Joy Family ruto de dalo le tula e ono e le tautua fa wa Blue TV per pokla ber tauta yai e o te fifi fa ilo jo le ua to ai tau uri sa fo lau ya o le sunga le ya tau ya o le tama tausi ma le tama sapai a futi ma au pa au ma le mamanu le fale a manono va jo le fifi o le to fa o le alo le mali to ma le jo ru tula fale ya po le talinga fo ya so alo io le to o la lo kava o le tuo o finao e tu le fio sa o fa ma sa psita ma le mamalu le fa o sa maunga ia ta tu tala do fo le se yuli yo le se yuli le mali to le sunga sa ve el Harrington la ve a o le fofonga o le tano ava e te mawai le sa o lungo le tu bra ndanga radio sa mo de silima i vatolu a mo a talo fali mo folo fantu ia i lau fionga le vanga o fiafi a talo fa fo ima o folo fatu le telenga siata to o Fletoi ia sa pena foi o lo voi o ena fa ia i tu mua ono ia i pule ia ele to tau fa ma itea la lo telenga siata po lo telenga foi vai malai o fa fo fonga sa momo o sila bio fo i le tu ma lo lang ai malo so fu mo vi nei a fia fa tu fo i wa o tawane so fina ngalo bala au mai ia mata feilo i fo ia fa malo i de ngalo nga o fa fofonga ia isa mo mo le tu mo lo lang ya to wa fa ya o makida mo li pa mo o si o ri ya va ta lo fo sa mo i lo mai mo nga i po ia isa mo fa nga o le ale to o ia se fa mtalanga o le o mai o na fola le va i malai ia lo tato vano nofo i le tafa tolu o po ia mo mamalu fa le malo ia po ia fo i mo mamalu fa le anganu ya mo tu le tu ya tu le fingalo nga tofi le tu ta mam ti da ma tu mo lo sa mo i tafa fi fa talo fa tu balole so i fu mdu ya ne fi ia tau mai le e pe yo le ngoi po le lua ia li ua manta lupe fo i le por club le tau te ia ia wa o le ua to ai fa manu wa lo sa fo lau ia o le vatele ia o le aoa fo i fa malu ia ila a witi tulanga fo i fa se launga ma le tautua ia mai se fo i le tulanga ele au nanga mo sa mo i le tulanga lau tele mai se fo i me ne fa se launga ia au nisi fo i o business ma au nanga fa lau i tele o lo fita i tunga ai mai se fo i le ka va yo le olani ma ni io i tulanga wa ngalo no sa o mo se va yo lo vai mai pe wa ingule asi o launga ko ka kupu mai ar be mo ya de wa kafi se ro pa ka ngore asi fa ma vai mo kuala ni viene mo ye ya va lo va tai se ata lai no lo va tau fa la lanu ya upula vai fai fale vai bonga ma si o ma to vai e vai lele
ia wana o se vai o se muri vai o vai lele ele ai whaaftai i le manatu mai ai i le dei fo i aso sa mafau lava fo i matustusi i le tele o Polokalame ma mataupu o watai au a wa fo i la o tai au o stasi nei o mataupu le a fia ai ona o le sa whaafonga le atunu i le lawina o le pili mumu, malona whaita wina mumu. Ia ma o le la ua pasia nei. O se nganga sili na o na whaaftai ai le atua. Ai mai se fo i ia i la tō lo i tono o le mauta i le teimile nei. Ia o le whina wina pe o le nei mata aupo wa e le whaapea o umi tausanga. O na ave se ai la ia leo le whai unga le Privy Council. Tu so le think tank lea ma le brain child lea o le legal fraternity ale taupulenga Peletania e ngata i mawhauwhaunga o le au whaitu la whona. Ma lo whautai, ua e sau noi le vaenga le nganga tonu le sau nau atua i e te fio mai. Walanga o oele isi tamale i e lava tele le si la fia. Fatasi ai mana nisi o tamale i matua afu i o lo tapo i mai o nisi ua whai ilangi le wholonga. Sa tau awa mea ina le nei mau. Ma le dei fo i a tau loto ma le tau anau. E doe wha manatu i hani usila. Wa levanga o kei mai o i perkangi e le melea. Ai wa kaunga whaia. Nea o se ta a mantala i ai. Ona whasi fo le niso manta upu wala wa tele. Ai manatu le ata a mantalo. O le ua pasia le pili mo le teimi mua. Ai e mawhaionga e kausau ngoa mai le toe. I le toe au tolunga o le nei manta upu walanga ngārua lua. Ma le moa. Wa ngaloma wa le toi tala noa ina. A o le toi fotu wa i mai la i le nei taimi ia ma le tapisa i fo i o le taimi o lunga i whaata tala noa nga me tulang whapena. Ai mai so si sui whaipule le green na ia wha mapu ina. E mawhaona e tau sau noa mai lau fionga sa vea i le tulanga lea. Alo fa te se te tabu tele wai e valu vaenga ese lau umono i melina mai ia vaenga na e silsila to o ia le aso tai au ma fai ia le se finangalo fo e lau to fai le vai malai. Ai olo o ia la vel vaenga lona valu le section 8 la fe o le tula fono o fe malanga inga ni sile la fe se lau fitus fumal fitu. Olo o ia le eligibility e mafai ai. Ono i tātou ia na whāna nau, mai la tau ia na soifua mai i lea whewe se lau luas fumba le whā. Se ia pa ia lea sa mua Januari i lea whewe se lau whās fumba le iwa. Ona wha ngalo o tua ia lea o le nā mata upu. Se ia o mai i le teimi o le mata upu i le tina ia whale mai i le sā. Ia ele ngata i le nā. O lewa na mafua mene o Dawn Raids, mantua fo ina mai tātou e ngā lulu, e mso soani le tamau a inga o New Zealand. Aina ua silsila mai, ua umaro fo ilo tātou wa ngā. Ina whailo le upu fo le masani, ilo whaire e la uti, anu mali toa, whea ngaui a whea to le awa. O le mera nana tupu. Ia, ua whai le waitaimi o malutuna. Finau I mata upu nei na o le lau malau o tātou tangata. Ti poti I Samoa. Ai, o le mena tula I mai lo u fo I mawhau le na waitau. I le whaatau waina o le finaunga lea le tina ia le sā whale mai le sā. Ona ua mai le tātianga, e mo I lava Peretania, o le ewa aia New Zealand, a o le pule a Peretania, le tātou te o la ai ma whai ai mea o malawa so New Zealand was just a babysitter, a caretaker, and the administrator. A o tonu o mai whai, o mea mai I le malo tele o Peretania. O le whai unga whai la lea wa whai nei la sa sfuf malwhao se tema, I lea whai se lau valu sfuf ma le lua. Lea whai na mawai la le whabrianga le neo tātou, tu sa lava la po o tuwai ma leva, ele aise statute limitation ile terminology fa Peletania malitu la fono e tu mau pea lava le na fa I unga ale Privy Council ia ai sa mai la malita o tonga wana o le va o le malo ile malo po le palemia ile palemia la fo la na sa alwe tatu solo te ele telo to sanga ile tula I mai o Maldun tula I mai Helen Clark ia ma le tō tele la voisi. Ai le mawhai. Ona tātou lua ina le matau pulanga lau o ta oto I panga. Ua na o le taitai.
Alu fo I tātou solo te alu atu Helen Clark, ma whaila na whaasifo I lea tunu. Na paula mea na whanau mai ei, ono le alofo Helen Clark, ma wha maoni I lana wholwholanga. Ole a whaile review. Ma ole review lale na sao I matau ia Samoa. Wana Samoa lava no whinau le nama I tau. Mali. Ma ole alofo lale na e leia tātou le pipi I tele whinau ngā isi atu motu ma isi atu. Ono ole whaapitoa le tātou mawhitanga, ma le whengainga, whale wō ma New Zealand. E whaingoa whia lan tātou whinau lava tātou ma maua mai le tali ma whaamariaina I tātou pangalea. O tātou ala lofa I o tātou uso o motu tua oi, ma o tātou o le Pasifika. Ne I whailonga tangata le whaingoa se whaionga. Ona whaapelea, ia o whaau ia Samoa. Ai tutusa tātou ma tonga ma... Ma fiti ma. Ma fiti ma isi. Ai toi fwoi lau tala I tua ni mata upulea. Sao e loa ma le whaionga le whaamsidonga au te whiatala noa o lo ia mātutua ia tō lua. O si osi ma si osi. George Barton ma George Rosenberg. Alan o fifi ngone I langa o le aso na whanau ai ia le atali o le alo o le aloli. Ia peito malefi. A le aso fo le nana whae e ai ia whaelonga maurulunga sa o ile sauninga. Mo tu ina tuai ia whaelonga tāua roa a New Zealand I lo ia mātua nei. I lo la loto tele mo le tutoa ele ise tupea whanema I le sana ave aina ave lava. Awa uma I unga I nei. Uma fo I le meo le. E mo I whaile tātou Court of Appeal I nei. A fia tali tonu lava I ai le whaamali ina lo loto. Ona ave lole le Privy Council le Peltania. No, oito ina nei ma ave le matau. Ai saunga le whinanga, e moni o le teimi tonu lava lea. Ele I tu inatu le pūlenga I a New Zealand. Ato atoa. All they did was just to administer ia mea umalava lo whatino I tonu o Samoa ma isi tu la whono e limutete inai. Ai o tonu umai whai. Ma e whai lava. Ko so Leyland Lord up Kania. Leyland Lord up. Pule Peltania I mea umalava. Ia ma o vai te tonu ale na lato pule ai Samoa le afil salau luas fuma wha. Ina ua mai atu ia le pulenga siamani. A pulenga siamani o pulenga le leifo I lava. Mea sa lato whaia. I le tunu wa o latou ina mua wha ma popoina le tātou ngangana. O tātou tūmanga. Tustusia tātou talatu mo mea uma. O siamani lava. Siamani lava. Wha atoa o tātou ele. Wha ma popo mai ele. Ma siamani foi na mafua I ona a watu whanua. E whaatino ai ngā ruenga. Ma tau o whanua al malo. Ai leidi mea le malo. Ele o mai le malo mai ni o lātou whanua ele. Lala fo lala nao lea la ino o tafi nau fo ili isi teimi. A whai wale o toi wha ngaina ele le nasa il salasi. Ma isi ele. Toi wha fo ele o tangata. Nā tonu la. Ole mea tonu na amarami o tonu e tauna o na whaatino. Ia sau lole I unga lela tātou e fo I mai I le pūlenga lea New Zealand. Ai sisi le fo I la. Sia mani fo I na ulua I whao mau popo ina. Ma whaatu ranga mai le wha misinonga. O tō sinsila I ai mena whai. O I la tō fo ina whaatulanga ina. Ma whaile estate tausi. Ina ia whaa toa ina. Ma whai whaatu anga. E o lava I la manu ma whao matua. O le lau papa o me umala. O siaman. Sa whaia. Sa la tō whai oma. Ai ina o tau nuku mantua le ima se whana na pāe le teimi na tau nuku o lo New Zealand. Sa vali file e mū mai ha. Ma o so le waa. Ma o. A o siamani na te toi. No nofo I te mai tai. Ia le iso no nofo fo I te mai tai. Sa no nofo siamani nei. I alo me o sao te mai tai. O so sao e New Zealand. Ka o sao e le New Zealand. Ia sao no I le ngafa. O tau le New Zealand. Ia le vela na tu le mai loa. O le vaenga lau fionga o valupe a savea mana ia lau tala. O leu te le tūlanga la lea I le avatunga o le pili le nei ma le wautelo la o iei lau saunoa. O hawa e ngā la ia wa ave iai o tutusa lava ma le mau sa tau ave mua. Le sa ioina mai Peltania, le Privy Council. O tu mau lava ia tātou wa whaamanuyanga ia na au mai ai
o mea fo ia le wa avatu le taimi le nei mapasia e mawhaona e tau sau noa. Mi po hini i ese nga. Se tātou i o tasi ai tua i ta upule nei. A langa i le vatu nei po o le. Wha i le lima masina. Na lote mai e tu le epal mata upule. Ia, malia lama. Mai ia, tau te o mai le, ona mafo mai whainga palota mo mea na. Awo le no nofo i nā, o nā o i tau le parateiso o tele le mea tua i ai. Awo le mafo whau mai fua i Samoa. Ai le o le anganga le na. No musu e whao ngā so o e tu le epal mata upule o le citizen Samoa o mai e tu leima. Nei whapea, ai o se mata upu whapolo kiki. Mata ina se ai tangata. A walanga o leo silingi. O whenga e iai. Whea sa e iai le telo tausanga. O e se e le tofi. Ai te le minoi. A le whato a saua leo se mea mai lo fo. E langolango ele. E langolango ele mele malota ele mele. A o ia foi. Le tangata silinda te ele mata upulu nei le telo tausanga. Ua tuanai. Ono le mafawolo wang foi o ilato walwa ia le HRPP. Lewa na tau fia le mele. Ma ave ese ai lo tātou sa o tonga. Tātou te ai a te tau ai. A ua whaatope lau na whai le whai unga. Sa tau na sema se tai au. E whetūtu na i ma whai le public consultation. Ai tu sa o le mele na whai o le whaapale anga o tātou. O tātou le anga ma whawhau. Mahali elaw. Na watua o lo ia. Kope a ngei le mea toi fo i mailo. Wa sisila i ai. Ia ai sa te tau na iei se tai au ma lamba. E whetūtu na i eile tō whamsa ili le whina ngalo le atunu o ato. Pe whape i na whai awa o le tātou luma na i ato le. O lau fisiri lau fionga pesta. O le a le kua o paka kua wa koe ka whai e whinga ngalo koe inga. I so whina ngalo. Ai se amunga koe i o inga ile ngei mea. Ai e kele aku kausanga o ia sa mala inga ile kakau. E te lo mamau atua i. E te lo mamau atua se lau maila. Le manino ma le mana malama le lei o le mafu anga na la yona ia to le tel mata upulu nei ina ia nganga o tangata whapea o se mea lea na whatu puma whama ite mai e tu leipa eoi ai leilo usoe ma tua whawhine ma le mamalu o le atunu ma lau whafunga mai o le mata upulu nei o lea lava na tātou na o sau au i New Zealand o iai mafutanga o lai whaafonga mai te māmatina mātua ma to telefo i o tupu mai o le atunu. Na tātou whinau mai na utalevau wa o whinau mai la. Leo o mai o tātou mātutua. O la o whinau ina pēr nei mata apu. E le wha moea. Mai e le tu uala. Wala la sila fia tulepa. It was his time. O le taimi o ia. Sa te tau na tala noa. Ma lesi pale mea. Pale mea le sei New Zealand. Na te le ilo tea whatasi na se mata apu nei mea. Ya le ala o mai lola wa le merna to to ai o le pale mi o le sia tunu i le sia tunu ya ala to fo i le tala le te bilena wa to hana na clark ke fa to ese fo i le tunu ono le tulanga sa ia le talune ia fa pe na fo le don raid mai si me ma na fa ina ia le review fa na mai ai la ia le me sa ta ua o le residual policy fa mu yanga la na e lua tau sanga o omi o lo work visa na uma lua tau sanga le na ia o kometi lava le stamping o lo o lo permanent resident a o ai inga la nei sa ia i teimi le da e te nofo i se te mai tai po se li i a o whaino na si tseni New Zealand o lo e whainga ruenga matutongi i a lau la fonga e iai lau whanau o whanau i New Zealand o lo o a o onga tamaiti wha e mamalo suafa mai so se soli ngā tula whanula. Ia, o le mea le nā, e whaita wafe mafe. A wafe e le mawhaiuna tātou atu mawhina wina se amnesty i le pare mia. E te e u male malo le whaingo se me whapena, se whamanga longo se luas furu wafe overstay. Overstay, yes. E koe ki unrealistic le ngā. It's not. It's so unreal. Ma le ala na e le na whai. E whai mai whapena, le whinaunga fo lea tātou. Ia matala mai aini nai vaenga whapena. E whamri nai i la tō lewa na solitu la whono. Ai, i le toi fo i lai le whenga inga na section 8, awhi sa lau fitus fumal fitu, awa i le telen te ngata. Mai o lau tala fo i le ambal wha alalo lau whiunga. I le nau sunga siata. E tele lo ia. Mali. E tele fo i lo ia a specialized
le Immigration Manual ma le Handbook and Immigration Act. Ai to tele foi. Ele mal malamba i le tele o mataupu ia. Ai is tangata. E matua mal malamba tele. Pe o lo firima mo lo tuali ma le faitau mo le tusi. E leila o fionga. O mataupu le a. Ia fa pena fo le fa ngolo mai ia stasio tauso. Le fionga le aloli o le Tamasa Trust. Ia awa o le tele o isi mataupu. E watu i lo ia. Wa umaso. Wa umarta i tons fu was umarta i fas fu luas. A o le ma fai o ma fai ma fa mo i nai ia le to tele o tangata. Pe o le ala Mali. Ai tele foi mo lo to le. Ia o le au le malama. Ala au le malama. E tau fai atu wala ina ia fa sauina ma maua ia vanoa o nai tamam tina ba nai ala tu fa nau o fa nau mo lo ine. Ai sa fela wa i solo i le telo. Ia watu mai to nai aso i le tipoti ese le ai le ai. Ia ai fa ftai i le tu. Ona toi fo i mai leo la utala i le mta upu leo o le citizen. O le feilo inga mua le matu komiti. O mta upu nei le komiti no le citizen sa mo. Male. O manatu sa atatai ai, o le tūlanga lea. O le saili mai o i lātou o totoe, o lo soifua le teimi le nei. O uma na whaafso tai ia le matanga ruenga o whainu mera, maunga i Samoa. E le ise mea o mai. E le maunga se le poti. Ai o le anganga tonu le nā. O le focus, it was the period between 24 and 49. O ai uma o lo soifua le teimi le nā. La tonu wa ia lena whaanganga ia le tula fono le. O le mo mai la, o tātou le loa po o whai ilangi le whauranga po o malanga ese ma Samoa, o po i ai. Vaenga lo na lua lo le manatu o le komiti o le citizeni le mauta i nei. O le ato tongi compensation na tangata ia. Maua mai le whai numera, whai la tu supo ana weta. Moka se mana. Ai le ma whai o na whai. Se i vanga na ua whai mua citizen. Ia. Ioi. E umalo na whai. Ia mo na whai ngofia leo o le te tala leo no tanga, le whetalo loa i o le atu le awhio mai, ma le tfo i atu i Samoa, a ua maua ma la tu supo ana weta. Ai ei le mea o tu lai mai ia siata. Le foi whaafonga le atu me o whai tau le whai unga o le whaasinonga na. Ma o lato suli and their descendants. Of. Wow. O le whala me lave la. Wa whaisi lau tele o le upu le descendants. Sa tau lo suli ma whioi ma tangata uma. Ma soifua mai. Soifua mai i le tangata. I tangata nei. Tangata nei ina whana nau le vale. I le vale. A lela tau mwhai e qualify pe sila i se ne whaapupu ma tutu mai i tutonu. Pe wana o le tupulanga le na soifua i le awhi, se lau lusu fu whama le Fasu River, ma na whana nau mai ai, tupulanga mua. Ia. Ai o a tātou whanau lola, ele entitled. Na o na whana nau mai ai. Na whana nau mai ai. Ele tupulanga mua na. So grandkids la o le ale. So tasi la vai ngo le la whatalitali ne iai to redefine ina ia toi whaamanino le nei po le ale winga o suri ma whioi ia. Wa e alu lo whapena, i longa winga la o kanga ka uma. Sa ue ama kama ia. O e fui ele i whanga ngau mai. Kele lau whare kama ma wala live e sa uma. Ma lo whaptai ma lo le tanoa. O le tūlanga la lea ua ta oto mai ele pasinga mo le urua i taimi. O tu maua la ia inga nei le na tātou o mai le sa mai le amatanga ma tūlanga whapena. Ai o lilifa lava mo na o Samoa po o le ua tā o wha iei mana inisi o atu motu o le Pasifika. Whana sa uroa vanga le? O le tula fono lea patino lava ia Samoa. Lea ia se mea la afia i fua tonga fiti ma isi atu motu o le Pasifika. Ese fo i la tau whea ngainga. Ia. Langa o i tātou. Lea na mua atu iai. Ia peletani. Ia mai sa le leifo i taimi sa mafuta ai ma to i ina mātutua. Lea fo i lava e whai lava ma apa mai Samoa i a New Zealand. Ma le telefo o whaamrianga sa mau. O lo tu mau nā mea uma na au mai e lalo le unga o le whaamsinonga. A le mea lena whewhewhe e ila wali i a New Zealand. Nā lai ona wawe tuli atu i
ia lo ia i Samoa. Ona mana tuala, i le whaita wafe maafe o Samoa, ia na whatiti il tipoti, ma tipoti Samoa. Those were all illegal deportation. Whaasoli tu la fono malava mea na, ia mea na. Lea lana fefefelo iai. O le a ngai mai nei ni su whaasoli tu la fono, e ala i le tu la fono, ma whinaunga ia. E soli tu la fono Le avesse faso. Le whabalosi atu nei. Tasi le nā mea na le na tatau na tilo ia i le tātou whainga malo le nā waitau. Ia o mea umane. Ia, o le nāla o lo tu maupea ia a ia inga na mai e le whai unga. Ia whatasi ai ma le toi tilo le lei. Ia po whewha angata ai le tua oi. O le vaenga lea descendants. Lau suka lea taua. A uwa ia tu lai le tausanga lea mai le tasiva lua whai le tasiva whaiva. O kei lua o le matua o le tangata e entaito le taimina i pe awhai o soifua mai o le fitu suma lima. Ia. Fitu suma lima tausanga a nga ia tu lua i lunga. Mai maue pe ana ua maua mai se tūlanga o numero wha mauina. Ia. O leo ke kaki karango, ale helo mavova, urongo winga e laki e mara uko i ngari. Sa lele la. Wa valu fa, o wa valu se fu, valu kasi. Ma nisi au tua au le e so i ole me mo le na le lifa ia le komiti le nei le amatanga. Ia le fa fonga mai fo le fionga le tei fondo ia nai afor. Nai tamal tawa ana fa pe fo le fionga ia Dr. Tofilau Nina Kilifi. Yo le uso fo ia pesta. O tala doa lai le o se sisi ole a fo ole lau. Au tala doa ele ngata o le sui le komiti. Mo ila tu umolo lango ina le melea. Lua o le tangata fa se le lau e malama tele le mata upule. Langa sa o tau muri mai e i le tele o solo te e mafi naunga sa fai le tele o tau sanga. O le sifila mea e toi tutai e tua. Fa pea ai o le fio atu o te Jacinta Ardern il malanga lenga la tuene. Na la foi fatu esi. Ai o mai nei. Le ai ma se ilo i longo le tulafono po se swinga fo le tulafono. Le utu si sila iai. A o lava fo i na furi tangata. Ai mwese o tatu tangata. O tangata fa maoni tele tasi ale tatu pati. E lango ina i le tele o tausanga na a fio mai lava i New Zealand. O le leipa lava. Fuli a kama se. Ia, mai o te whaaftai fo i. E ui lava fo i le toa tele o tātou whaipule o lo o iai. Whaipule Samoa, whaipule atu motu o le Pasifika o lo o iai tono le leipa. Ia ai manatua fo i. E muri tai le whaipule i le anavatau, ia whapena fo i ia le manifesto o lo o whaatu langa mai e le tamaitai paramia, po oi lava le paramia, ia malana fo i kāpeneta. Ai tatira yo inisio vaenga na i le tauru manga o le pasi no le piri momo. O te toi fia whawasilia tu i sou whingalo. O ala, e ono a whiki la i si tūlanga o whaamanuianga i e le maua i tātou nei lero entitlements pe o le tūlanga i le nga o nga maua ngofo mau le teibiri nei o ko meki ror kakusiksengi pe apalai e le tau whaatalia fo i le se i lima kausanga i pe o isi tangata. E ono a whiki e le quota scheme. Manisi a o tātou vale le Treaty of Friendship o lo whea ngai le teimine ne. E ono a whiki maha a fia tūlangana. E iai whaenga le e muri tai le unga le whaamsinonga mai unga le a whai le kāpeneta ia whapena fu le pili le nei. A wa o te iloa, once e mwhailona tātou entitled, wa mea ia tāu tele. Eligibility, yes, of course, we can. Lua. Lona winga ule o toi whailo ma se kota. Nā sui tūlanga atoa i lo tali tununga le nā i le mele, ele whapeta au te o mai le kota, toi o mai lalo le whaamuyanga le nei. I le vale New Zealand. E te tau, something has to give and something has to be taken away as well. A whailo o te whaingo fia whapene. O le mea leo te whatua nei. O le toa tele o tātou Samoa. I le fio mai umanonofo i New Zealand. New Zealand. Le paua leo le mea mea. O lo whaamuyanga. E whai e lo nofo mau, ma lo sitseni, o lai whai a wati na e Samoa, ma manuia leo langa i Samoa.
a iai ni whaale tonu o whaalawe lave. Soifua malolo inga. Soifua malolo O mea ngai alenga mo o Ioi. mea ngai Ioi. sekisengi ma mea o mai e whaisi aki ma. Mea umalawa na, ia sa ia fo ilale tali tonu ngā. A whapea e whaile no fo mau o le tangata. Lea e soifua le vā lua sifu ma le wha, ma le wha sifu ma le iwa. Ia, a au mai. Ele entitled ini meo ni, I meo treatment, medical treatment. Na mātou tu na ia la, ia le mwhapea. Ia na ole awha sikisengi la ni ngone mea na ka. Pea mai sponsor pia lava e a inga ma whanau ia mea. Walanga o I le mele mātou, o le puru lea. E tau ai umba I tonu ma whawhanga o tangata ma Ia ma pātou patu maile ina. O se mea le leima le tāua. E au tasi iai ia le. Ia le la sa ngā le whengo sikisengi ai sau nei lo tina. E sau e vai fo mai. Ai le Ai le entitled ia e to tongi le whanau ia le pili le fo mai. I li fitau I le nā. E sa oi le, e siriri ko ewa koko. E siriri ko ewa koko. O le futi se wawa ia tu inisi o lo o tau ama ia le tūlanga fo ile le ai a le o le fo I pele o ngō mauangi ka kou visa sa o loto fo ile lo fe malanga inga. Tai pe o le bele mau e tatou New Zealand ai o anga I Amerika ma tūlanga wapena. Is it possible? E ono possible le nava e ngaisi. E se al tātou tu la fono lea whaavai o le tātou citizen. E se foi policies lava lātou ma regulations ma acts ale immigration lava lātou. Ia mea whaapitoa mo I tātou wale e le whaapea la whaine tātou citizeni ona whaapitoa lava leo Samoa e se mai e te tau on tātou sustai pia I tū la fono o whe malanga inga. Ia ma tū la fono lea tunu undei. Ia wa ai sisi me fa popo mai I tātou e tau fona I nisi fa amdianga o fa muta ia ia silsile fo tangata wa te vava ai ne iai I le uio o tangata ia le amasa I ofo ile mele ile case Samoa ma le toe fa fo I lona citizen Kwa ke ia Lela ua pasia le whaitonga mua whaavitai le whaipule lea o le green ia tu yono. O se Samoa ka lea le ngala ngā le mai le vahenga leo le asi. O le whaalawi loa tu yono ma whanana e Feso Collins. Sa whaia le tūlangi le sifu I le Newland Community Hall. Sa wala ulie iau. Iana o la ungai la ia le ma whaalawi loa fo I o tātou tangata le pōlina. Ia le mawhauwhaunga atoa ma le private members bill. Leo ko se nei, ona me kua I laki lava. Ona tu e tele tu la fondo e lau tu tonu I tonu al pūrou lea pa o le ating pusa lea. Be whaafifia, o te loa tal tonu o siata, o se anganga o Samoa. Ioi, se mauli o se Samoa. O soku. O so I tu tonu au mai I whawha. Awa se lau mea. Leo whaingo mea. Le kongi o members bill le kongi ka e ta talo sia I mawhaina toso I whala. Ai se I mai kia kako. Ai se I mai. Ai se I mai. Because it's a 1 in a million chances. And mostly, o le tele lava o pili whape se I mai e tele o pili e manuia. Tele fo I pili e whata whea le mauta. Le la o whaitau ngā mua. O le si la mela fo nei. O le asa ili lo le ia le select committee fa parliament. O la tau la nei la o mo toi tilo I mata opo le tu la fono. Ona whaia lola ia leo le public consultation. O le tu ina tuai le avanoa I tangata lau tele. So tangata lava. O lava ia I tātou tangata Samoa mai. Tā ua tele la mata opo nei le whaafonga mai o le atunu. O tau ia pisa o lava le mea nei. A lea la o se I mai le lalutonga ia le tātou matau. A o ina te tala atu le avanoa a fio mai ai. E whaia lau written submission ia po o sau verbal submission. Wam whaiana whailo muri mautu tala wha leo. Ia mwhai ona whaia tus. O isi whai mea mwhai ona whaia e whai e tangata tō rua se tusi ai whaata milo ma saini umai ia le manu le atunu. O le tō atelo le whai numera. O ina fo e furusia ai fina ngalo o le komiti wha foile, po le komiti wha parlimene. Ia, ona maila ia lea, ave fo I tonu o le maota, tilo o iai, e nisi vaenga o te unga. Ia,
ona o lo fo la ile no fai tau mafalu Ei. a mo fola fai tau mafalu le na ia o ye la komiti fa pale mene o ani si me o to te pena ma Fai fa de lei. le poi fa le lei Fai Fatu lo fai ka unga pasi ai fa to. pasi fatu O le ua mahe ar fai tonga mua. E ui o le ua pasi. A le kau maua tu di ele ilango lango i ele national mali bale mia. Antau maua se fa tala. A le lango lango i ka kamau i le act mali. io o le bele na e le fo io so se fanga malolo tu la mai o le national ele ma o le national love la to o tangata fai business Ei. ai la tu te le popole tele le tamau a inga o le tangata o ngā tonu middle class people pe o tātou ia wa matatou le fai mai ia lo ri lai o le inga ko le inga ka ko rumanga E ringa se la ua fe. Right. Le mai mango le teimi tātou to tala noa i nei tangata. Na le faa leanga mea ngalo. Ai fai la lau tala. Si tau masa i ele ta fa so ai si va tu lau tala le lau sunga le antou. Tole o ka ka wale popoi e pala lau vale fu ile le a i lungo por kala. Ai fa kai kai a fa ko le pa ngo pala vale ko le pala fa kai kai mai. O te, mai nana fai atu lau tala, ia si vasa i foi mai tala no sikisengi. O te loto foi wa levan ko fi manga o make na ke ya mate a fia nei mata upu fa pia. Se o fai o le fai nga mai fo fa ku wo fai o tai ngoa ma pe o fanga i ai manantu. O ka ngaka foi wa le ai angi sport kala me fai. Wana o savea ma asiata, ia la vea koe maska mo fonki kudis. Ia la siso ya tu la la vea koe masi uso ya tu la epa manisi. Ora ele me o kupori kan, ole me o ngase pole ale me o tupu. E ele me o tupu ma ole me ale na tupu mai lava mai ale matanga. Ele li ma fau e ta penga le ai ni mata upu e langa i fina ngalo. E ta alo i le tino. Ai le ta alo il issue ma le mata upu e mwhai ai o na ta ina. Nā ho lai tisi la lava iai i le te leo le se senga. Le tai fia se furu wafi o tangata i mulimuli a te oi mauni. Mali. Ia ma titilo ia i le nā tai lua af, te tolu af, e alu se vai aso o tau paa, o tau tuli tangata fo e titilo. E le kia iai, e le polo iai. A ole nganga ma le au tuo nei por kalame o lo whaia. Tātou te whawhanga sa moa. I whamatalanga e whao Sofia ai le langona e malama ai se mata upu. Awa o Sambo, e malama loa. Whaia loa lātou whai unga lele. Mali e. Whaia male toa male ata mai. A ole mele whaia isi. O le lao mai o tala. Ia watasi la le mea lela u whaamtala atu. O le whafonga le atu. I le ai o se tāpenanga ma le ai o se mata upu au tū e whau iai ma whauwhaunga. Ono le vai o le ao. No to si sila la ia le iai. O le e o maila wari i ai whaanga ina nai nei isi tamakiki le ma longkolua. E le ai they know nothing better at all. Na o upula vai watu tula e pambale ala mai lato umal nei e whawhangai. Ma o le limitation fo o na o le la malama i se matau. Yo, o lu sisile, wa sisile asiata. E ngata lava i me ta watu e tule epa. Pau wale na. Ma me ta watu le ala. Au se upu outside of the scope where they have their own research to support, you know, their knowledge and this issue. E matua fua moa atoa. O lo winga le na faila utala. Ai sisila foi le ia taua. Sisila foi le maua lunga o le tūlanga sai ai le sunga tuila e pa o vempa le mia. Fa se fulu tausanga HRPP, lua se fulu lima tausanga o pa le mia. Acknowledge mai e le Pasifika o se taita i longa ma se taita i matua. O le maua lalo lea o le kuai ngā fale whaasala lau. O lea ua iai. Ai ole tate le fai atu se situ a me tate tiro masei. O le ku ai nga e o a tulo la tala le le lai fa e o ai tangata o lo ai nga HRPP.
Ola sko akele ho ka ainga I jarbibi. So le e meri mai ke au le kulo le ino ye tu ainga fa sala lo fa pe. Mai la tau te fesilingi ai foi le integrity male ko ainga tau aloa o lo ka oko I pe ko inga ya kuila epa. Male nei tanga tau lela. Fa kuile oi I fa sala lo fa bende foi le e ngutu wa e fa atupu masei. Ioi, e faitala fatu, e faitala fatupu. A fai olo o koe fia pale mai, wala utala lea lau fionga le atau, a fai o koe fia pale mai swing I le kausanga, I le paia inga fo. It's a wrong platform lai faunga. Ola so fina ka? Ole bemo mua asiata. E me ta o useful idiots. E a fasa bol upulena. E me ta o vale au nga. Dea la ua boa ne dea la mo tule pa. Ia vale au nga ia. E mo mori ai la sa vali tau whareanga. Ia na paule na ole mea le uta malmalama le iai. Me ia ta o useful idiots. O meo vale au nga e la tua nga. E au nga la I mea ia. O se sila lai le moringa le vale o sa vale. Na tatou fi nau mai a o le whainga palota. Po le a le tua inga mea na whao ngai le tua. Po le whao msinonga, po whainga palota la iti, po a umalawa whaiunga. O mea na whaia le tua. Ina e tu lai se whainga malo fau. Wha ngā ioi whatasi le tua mea umalawa. Ia whaia lo na whengalo. Ta wala mai I ua o tangata ele o nguwani. Lesi baenga lo na lua e ta ua tele melea. O le tatou fo I mai palota la iti. Lena. Le whinaunga la le na whai. O le tātou whinau atu I le sui malona anga waa. Tātou toi mai ina ua te tewa ia ale ma mau uma. Ia Matu. Lātou te lei loa mo mori se savali. Ma ave se tangata iona anga waa ta ua o lo iai. Ai na o le tau whaaleanga la. Whaaleanga. Ua whaaleanga tuai ma le sui. O le sui le lei e anga waa. Au ta ua fo e wo uma mai I tanga I sui. Au tau se sila mo lingo ma. Lau sa e. Na o mo lingo ma. Ele ese sengo me fo ma. Le Dr. Pizza. Ma le medical doctor. Ia la ngolo uso fo. Mali. Fo na service. Sa o si ia tu le maliua tali mai e tole fo. Ole mātou anti tina ia lua. Tamo le ausa. Oi. Lua nei masina talu na tupi ana le mafusi. O kusala ka wari. O kusala ta o tata faisi I uma foi ai tali mai e le ausa. Na ma felo ai foi fanga loa I masina. Ia. No ola tu va tu le polo tu o le to lo so o tofin. Ia o sio no so foi ia le langa e ro ka. E ke le o so kanga ma fenga ngale inga I tangata e lango. Ia ma fusi foi mana u kama I tu langa le ai e to fa wola lang no ngai Dr. Pizza. Ole se senga le na. E iai au wala o umana o uina I tātou te momoria ai se nofo. Momoria ai se tangata tā ua e te tau na ave I whātua tuanga ma tau lai ma tepa I tangata. E te tau na tula I mai o state tai. Ai se sile lai le awale e ave I tangata ia mea. E a mata mai lava I atu le pono na ia whaaleanga ina stangata ma tu mau lalo stangata whapenei. E whapena fo I la ngono o reo ngari I lea. E le mawhai o na toi tala noa I se mele lei na whai is tangata. Mai o le a whapena e lava o na soli para lea tangata le lei. Mai o le a whapena fo I o na ave ese mai ai. Le whātua tuanga moni o tangata. And giving him a chance to compete in the same playing field. Even playing field. La leo no whai atu. Ana malama le leita ngata ia valena tatou finau fo faaleanga ale tatou no o to ina matua o le to fa matua Ioi. ele pala ai ele fefi Fanga sa o le manam ioi le to fa le na le na fia fa fonga ile ai au mai le lantou anava ele lau mai siko inga e fa mai o le ama le tatou atu atu e tala noa atu ngā luenga ua whai e tu ai o mai lau mai matau a mai le tūlanga wha mau paolo tu lau
A le leva ngala ko mafuka maku. Io. Ele ilanga me le ilunga. Io. Ja, le bella le na te fatua. Ja, sile fu le tau tele le polo. Ah. Ei. Le mau polo le na le no tu nga I sila ai o muti ai le ala. O mau ai ni suli ma le feoi o le tausi ai le vale le o a inga nei ma vata ngata. Ah. A le polo e te malu ia ai pe ati mu ia. Mali. Fa pe na fu pe a e lai. Ah. O fea lava la tatu te tatu e fo I lava I suli fa pito le tunu. Ah. Suli tu polo, suli Tu pea. tu pea. Ah. Yo le fa longo mai po le alpa o pea re. E le ngari le e kwa lu ga peso. Vai me ala. O le wa tatra no nei vai ngam fa ta pena ko wa to o senga to tau sanga male afa o finga palota. Le o fa sa vali le o fa ye HRPP me ia sa fa ye le fast. Se fa fo ia lo ma vo lo vionga a savea. Ile upule sa ngo ia ile tai tai o le tuanga a o avea ma pale mia. Inga ua le o ku le fongo ia fia me ma la uli ma antulo fo ia tamali anga ma tofinga ai fa mai. Ia fa ilanga lai fa nga solo le la ko road show. Ma sa no nga fa mai. Ile fa vale ala ku. Ile ka u sa va vali o me nga o me a tunu I fa fuma palang. Ale ala o sa va vali. Io. O le tala le da. Sa u avatu fo il tele o Port Columbia. Ah. Ele o se mele anga. O mea fau, o mafau faunga fau, o winga fau, o upu fau. Mea o malawa ia na fai. Ele sunga la uli ma le na foi vai. O I tua. Ele mwhai lo tau no nofo I te tonu o tau potu malu luma wha lua I o tau foa wha malu. Ai tau te lei lo le mea lea tupu I tua. Ele a vea ngā ruenga nā le na fau le tau sanga atua. E fua te tala I le teimi lata I le whainga palot. Wha longo lei mai, wha whango lei mai. Ngau, e tele campaign sa uwhaia. E ora wa fo I le campaign, wa sila le campaign ma tau tia. O le tofi o le tu malo, le nei o ano ama. Wa leva no nofo I solo. Ja, mali. I le teimi o le oto. Le te tua wale. La uo mambai pe o se uso. Polo fesa. Fato a mamulu nei mai lava. I le campaign na run e lo taba. E le muri talo mala e sina tangalo matua. Na lai na fo I mai na sau le tofi le na ia tangalo kosrek tuala I tono. On watu I tumalo. O le history le na o le anu ama. E no fo ma le oto le mua I tu au ale le no ina. O ngā ioinga le mata maasa fa. Ia sinsilo fo iai. O le luatunga le na o le tofi na omi se tau sanga ma tele tau sanga le toi fo I mai le oto I le mau. Ja, mali. Io. Le te foi mai la vale. Le toi fo I mai la vale. Ni tau tasi o atua. Io. O le tā wala le na o le tilo campaign. Au te musu vo e ta watu iai. Ia vo o whakai ka. Le ala wale wa fai nei. O sava vali. Le o sava vali. O I tua. Mai le ngata la na sava vali. Au aisi. O aisi te ai aisi ai. E aisi te ngata le na la tu lau ina le valea ma le mutima. E pa wale o mana tua le taimi. Mana tua le taimi o tai le tano. O ai o. O e mana tua le taimi fo ina tau mawhai e tu lava e. Ai poe pe fia ka ko ingo kai korko inga e karango mai e musu tele ya te o e. A ole upu ale na au mai le na taimi a o tau tata ina. Fifi le mu le ina ma. Na o tau partes. Na upu wala na fai le ngari I le siti. Mai no fo ina. You know, aile steak ma aile le a na o tau le partes le siti tu te toi ma tu mai foi. Ai se sila ya siat. Le la o tu le mai ia le mata upu le nei. O le Sava Valley. Some new way of thinking, some new way of doing things. Ia tilo lava iai. Na I lo mamao tua le whaia ino le HRPP. Wa lewa, pita ua tangata vavalo o le aso o le whainga palota. Ma lia lava. Ona ase sila nei iai. E lima sui tau ba. Ale fast. O ia le HRPP. Ai tasi le fast. Ma lia. O ai se tu malo valea. Tu lo fa fonga mai le tu lo matau ranki. E tilo tu lava e lima sui fai pule o le HRPP ta mo aisia. La me o le mo ise to tasi.
Ioi. O lona winga. E nau uma i le tofi. E leise si e kea i atu le epa, leise si e kea i le chapipi, po o le pati whawhai. Malia. Ioi. Ia la me whai, ngā re koko a ngukuru me mo. E manu i whai lunga. E tasi le sui. Wala e whatuatu i tangata, la me la utowo mai. Ia na ua lofa le atu le pa wana whaifo ila na tala. Ia na tata le noai whai. Malia. O tau sort out le mea soli. Ei. No fo lesi a alu lesi vangi sa ulu fulu ape sole ko le kanga ngale kama e malolo ai. Fatu ai fo i wa o tu ai ngā ti o siem fo no la tau fo ia. Ona i loa i la ia le e fea lo fani malolo fo i le ngo le pati la lofa fo i le tei ta. Ia mna le mutuale au ngā atu. O le la ua tū la i mai se matua tū langa va le tonu walanga a fua i le sa valinga mai. O le laki lava fo i o sa nganga lua la tau ia. Ona na baua leo le tu malo na tolu wai vaenga le fast. A o le faitau au fai ma le tu au fai. E kua i fo i le fast ina. Le manuia mai ia le tō fai a mulolo. Ai a fua uma i fai unga o palo tala iti na tō e faia ma tō e maenga koyo i kua koyo mai kukongu. O i nai liu tino ai le tau tonga o le tō fai le tunu. Wasui. Moni. Wa fuli sa i le aku. O le la tate vai atu le toe tau apata o le nei taimi wa ua matua early ale whainga o feo inga matulanga i o waiai a le toe tau sanga ma le afa. O le a sau va ai walanga nga kawa valo mai fo i le vaenga mua. O le vaenga leo te tau tilo toi tono le i tau pipi sa vea. Ele o pa o umamai ma vocal mai sui makukua. Kasi ar kang kale pisa Na tolua. Na konua. Na tole pamale. Ele o Nga la ua running al paki. Na makai ka wi ke se ka fa longo i kala ma ite nga de si to tele fa pe mai so e un halu ru ma le mo re tar pipi ai fo tua i mai nai pati se ile rumana. Ia avando e mwhaiona whaatula i mai me neo coalition. Ma lo so whaatasi. Mai te tilo atu lava fo i nisi o tangata olo i ai tonu. Ua amatana le toyo i fono, le toyo i ni talenoanga mo mea whapena. Langa olo a ingo le mtua telo le chapipi. Mane. Ioi. A langa la o tausi a inga ma o whai a inga le lei. E whaalongo fo ilo a inga ilo leo. Mandela. O le unu matua, o le li o a inga, o le a inga to tele ma le whanau to tele. Tasi ala la utala i whai atu e. Nea vai le iwa amata na suinga mari. E o oilo au a inga i le tai ma le wa o fonti. Te leo tangata sa tau oi maa mai e te au yasuia. Ai whai e la utala. E le tai au te o tuai i le whale manono. Ai no no. Ale mo. Na mo Ai vai la i le o toi poto a toa mai. Ale melna le ye o meu a inga poto na mara malama lo lava. La tu lo fo. O lo si le a inga ma tautu atu le le a inga. Ia ma whai me e tau le ai o tātou tangata ma vi i le atua. Ia ma whai tautu i le atunu. Zavea, o lea e bola usunga le antaua. O lea ua tapisa e te tau mai o leo te whaasoa. E le kilipi lea sa whai eri sau noanga a le fionga le Presteno Senate. O upu ia o lea ua ulu ai lo mafaufau. Ma uma whapea atu lo lotu. We, e ia mafua anga nga sau ngoi kua olo ngai kala. Ai mana tua fo itasile nei vai ngai lau ngo so o ai ia le sunga lau le mali toa ma whapea. O mafua anga umor kapisa ma whapea mai o le taitai o le tua nai. O le talia o lona whaia ina poli to ilalo. A le wa vaku pe e confirm mai i. Ele sau ngonga wa le na whaasoa i fo inisio au porukala mea. Whaasoa ina o mata. Na o taata ma o whapea tāra si o fia i le angango le toi ina. Ia tu le epa. Ia upu ia watu. O upu o le ata mai. O upu o le poto. O le tō wha matua. Tō wha mapo. Ia wa mantua lo le to ina le ngato se lo ia. Sa vea ma wha masino. Lea na whaipule. A vea nei ma Presteno Senate. Ai se sila ia tua o lo tala vau pe o tau. Le tō wha e le fue ma le tō tō. E ma tau tia. Tala vau ina o whatua fo ia tu mai Amerika i lana school sipi ma fo ia tu tau tua ilo na inga ele i suafa. O se la o tua fale o polu le lei. E fale nga furu ia ile mutu. Ia a se sila ia wa o tua olo. O se woma mai le uso. Ia namula ulu fonga mua le vai. Haua. Na vea.
Le foi la na kala udia fa pitoa ia le tau sa fonga mua. Le atua e tua olu. I le aso fa pitoa sa mo ma ngana sa mo le na. O tilo la i ata ma videos o to ina le tibi o telefo ma. Fo le ma losi pi o ta ua. I le afo i le fue ma le to o ma le launga. Ora me tua puluafia. Tua puluafia. Ia le la ua maila na fautua. Vai. No ata foi ba fa matala ile tunu fa pele tunu ai se tala fa tu la le mo fa sala o le mea na tau ma fai nisi po loka le mea ai ani media la vale chapipi a le ma fai wa viral la to le mea vai upuna o le lofa Ia. fenga e kwa leva le Iyo. pe la o ken yo longa ka fenga e kwa leva ke le sau fai ngai mea sa kala ngo tangata avele upuna tala ngo i tangata fa ma pop ma fasili ei po le hale me ma na fai e fa pela uma pe o kengia ma ko ma kama pa e mo mai fa ngol mele la po la la o ke ala Ia, ma le whaata ua i o le upu wha mawhalea. Talia le manu malo, ma e saune talia lou to ilalo. Au le si kalar ko inga nga ka ua ia tia ua le vaenga le whapea mai walu a toi whamana tur whaife au ia. Wa kau triti longa ko finga o se mea ko kingo. Au hai pe e paule o le mafua anga e afua iona e musu e tearu ese mai ma se mea. Pe a fai ua olo wā mangaku o oe hanga le melea. Iyo. E mafua mai le umi ona SAAI. Ko leva foi na ilo ave ta vale o si timi vai fa le ki vole ki lo fa fengi ya no ko la ki le o fu. Ya la prosu su por mulo de ska vale va fa o mea la fa pene. O fa ta inga faingo fie ne. Simple examples wa umi tele e ai wa e profesa ai le faingo le mea lea o le mea lea o le mea oi i le ai masesi to O lau upu tu la o lau fono. upu tu la fono le na o lau pupula o le sapelu le na O tupe le malo. O tupe malo o au tupe ya me bo ina ona fa pena lo la ia lea ona fa soa i le malosi o le pule malosi o le pawa ma me uma fa pena ai matua i ngalo nimo e iai le tai au e sui e le fina ngalo le tua ma lofa i tangata mai ese le tai uolo na quote mo oe o le a fufu mai a vemen tai o lumanai po i tātou foi i le ia tātou whaia ma le lofa i tangata ma ua tātou te whaonga ina le pawa ma le malusi anga wai e tātou te lea mana i a istangata whaia le pule fa pito le wo to si sila o manei i mea uma ia sa tu ele ai ma se mea ele i tupu ele i mara malama i tu le everything because he wants to be in control na te fi lo me la tupu no pifa na te fi lo me la tupu o la la fo na le mfino tali sisi tono le mot formal parlemene i temia na o tu le palava na te poto mai lo uma me toni le la se sila nei me o tu lai mai i lo mole ma ta longa i e fai vai i tupe le atu ma kau ki ale. O te whatu tau whiu tau whaise lo le lupi wha a le anga lo le se furu miri o ngare sai ngā ele i se pei mengi o kausa. O te ata te le a le au te vavai e tuai le ua matua i pei a le sunga pali i pano o le nif tuli manu fo le ya ai te tau na la tu sila le ai po sa o la to me la fai le la to fai le su enga le fa a matanga rueng i lalo le office le tupe fa pena fo le MPE a le ua uma le internal investigation al lupi fa la vai like lia ma sa o le mena fina o to ia le e le no tantunu e le se mea le me o la tu e fai nei i su enga a tonu le tu sa ma fainga fa vai ma so e fo tu la fono ina me o la tau su e tu le na ia i sa mo le vaenga lea e le fa vai le vaenga lea io e ona e pei o le ua to e double se su enga i le same offense tasi wakilia
ua kilia ma mauolo na fai unga ele fa maonia e fai la utala ua tau o mai lai la matau pule wa le nei to e minuti o le tampuru kala me le atawa o ke fai ako le o se malu o meo confidential information ile ka aluang i kangaka ia mai o le ala fulu na le sa le ono le fa ingoa ina si tasi o tamari i ma lana fa nau o lana kon kalate i le fa sao ina mai o le pia le vai lima samo ia o tau sisila ia ale wo fa sa la e ma fu mo i la woli ia o le HPP le tonu o le committee o tupe elana wa ila tolu na o le demand ma request ma mana na au mai i luma information ai wa uma o na te oto le tula fono o le Privacy Act e confidential uma tangata ma le au fai o tupe ma a terms o le konkalate ma nene o te mta anga o kankanga yo su se su yes no o le pomoni da tele a lo talo fatu o le malo le la o ngi ai fa ta longa i vai nei tangata e tau ma fai ni vaenga o ke fa o le kausanga mo ngai sa siringa fai ngor kausanga su ale me fa ngoya susu awa tata ale mele ka ke fa ko a forfola ko le su le a skali mai le su le ma tu a ta ngata i o ma sani tele le mele o la uli o le ala ia ma si o le ia mai se o su o le mele le a ver e was como ki ngare e mai si ia mai a ver fam singa o le su tatu vai tatu ye e au le meta te fai atua e wa pe le fa masingonga o se a ingo lanto matu o se beto tino lanto matu ai bel tele no tau fa fife fa varvari le malmalamba limbe e fa awa wa te fai atu nei le tūlanga wa ta oto mai ai ma le fa tala noanga le sunga le pali pano e matua ma ofa ma eu le tūlanga le ai misela la ngona lo fa no la sunga sa vea ma fa fo ma wala tino wa ta fa vai atu nei tanga tai i te tonu e fai le vai ngale e le o ia ile kai fongo ko mi ki okupe sa mo ala malanga o le sui tai fono e o le sui foi le o tina le te tonu le 10% ma tu la fa pena ale na ma won tala na tu la ile u po fa tu le la fo le la tu la va komiti e a mai meia o mela le lo ma fo ngai lo ele u po ia ingo kula fo ele mfai ele sila ko maru sianga pena fai ilunga o le mautinoa ele ia se la vea yo la ko di mai me mai o se pure so na fai le na so le tu la fono ia ai fa nga se alai mal malamba le tu la fono e o ia la to fai pure se va nga o se court order fa pena fo is a consent e mai ngata leo na ia le loan ma le ni to fenga ni to fenga na tu sia ele matanga ruenga ma le committee fa foi ma le pulenga ma le tangata tu totas ia va aila e le vero fa la vilo si to ina le sia fa na a le na mana o to ina e to fa fo i mai le pia vai lima i to todo samo o le brand samo ai mai tatu o atu tangata fao matalo me i luma o mato tangata le atu ma o ma ave a leo wa fia tau sanga o tato winu le vai lima ma tato pe pese makako kou i fusu o le vai lima a le vai lima o le Brandon Foster o le sila vaenga o te fai atua i la lau suka le atua o tangata ia wala tau demandinga ia loans nei tato ora ngan tusa o le ai la wa lunga ke ro kanga ka fai loan foi kanga kangi fatu ai foi hele oni tangata e dai pe yo upu foi le faola ai la se le se nga sala kongi se ma a o le fia o nei tangata e tusi le lima matau mafai e fa le anga isi tangata a o la foi ngongo foi le ngongo yo ai kalafu ma le loans wala ngai le yase se ele tuai nei vaenga e a nga wala ngai le isi se inga nga fale milionga se vanga e ke pule ikupe le kungu ma pule ikupe le unga ukupi ona e fai le na abuse for pena o mai foi la ile tangata la valeta te tala no ai ile tu langa le fainga malanga mele fionga le loli ia pule ai fai mata su ale malanga mai ale fo o makua sa mala mai ar kanga ka fu mai sa le kaunga sau ai ona na fa ma ite mea lava o tala to ino tu le na matua fa ma tala le ngari i vale na isi ma ya na wa ka ofi le nga pule ai langa wa su sky wa kalani su sky
I le kofinga le fonfkalai sau o i New Zealand wa e whaingotala. Ai leilo. Tau sila i le whama i te tala se ma ave i se tala i whaaleanga i si uso a whaipule. Ne whai nai loa ai. I le ai se, o la e sila fia le lea le whangaftalai. E tau na whaile mea tau o le bail variation application. O le whetutu na inga o a whailele o aia inga iana lena tau fia nei ina ua mōria. Le ana whaila le peo le tua tau fia le tusfolau i mapepa malanga. Ai a whaile mea nā tau le variation bail application. Ona sila leo le whaamsinonga. I le whinaunga. Ona o lea iai le ngāruenga. A o le mōrianga fo. O la o to tusala. O le pāle mene ma le whionga le whongaftalai. O le guarantor. O le tangata tausi mea ma o ia lea le awa ia le lei. Ia le sumai o le malanga mai o le li whaipure. Toi guarantee lo la toi malanga whaatasi mai I sa mo pe amai. Ia le. Le uwhi eipini te I whau watu whaafunga le tunu. Whaaleanga toi si tamo malona ainga. Ona lona I tu malo. O to se sila I sa mo. Langa o e tautara sa o mta upu. Mali lava. Na le nta whaasoa whaapea. O tato o lua le tapolo kalame. E ta ina walanga I sila fia le tunu. Le le ta e le vale uma le tunu. Mali. E maha fuana whaila utala. O ka ngakangi, o ka ngakanga ui mai le awala lea. Ae sa kioti la. Whafonga foi la. O le winga o la utala. O le sa ui mai le awala lava lea. O le se senga la ma le fionga e fpule ai. O le pending lava I le I wha maoni aina. O la ua. Sa wha maoni e ui e le ai se whasalanga. O le upuala ua iai kioti. E le hai la manga whanga. E le mawaialanta pe sele mele na. Yes. Guilty and convicted. Lena. Ai le hai la manga whanga wha mawhau ifu wha pele loko. Ai. Ia ora ufo le amora nga sa kauro ale au ke fia roa. Ale fa ile tala fole na fa Yesu. Wala ni sili po lale tala Yesu na fa ile fine fole na tu mori. Wa fa o mulua. Ya fa lale tala Yesu na fa. Na fa ile ia. Ai si o to ele se sala tongi se ma. Fa ku sir kala. Na fa tu Yesu tu lo ai lunga fa lo ia ma lo se ko yang sala. Ko kilo foi ko lo si fa finga ma ko por pisa. Wata tonu le tu lai fit. Wata tonu le tu lai fit va te tele sa vea. Sa no nga fai u tu sa fo I mai le tata le sitseni o le ale tu wala lo fai u mo le mamalo le tunu ai mai se o le upasi le pili momo. Alo fa fonga tapo fo le tunu o mari fo le yaso o atatu te ye fo imba. Ai o le fautuanga mo le tu o lalo. Nisi fontanga le tatu committee lo ia lo tanga na o mia o telo le fai numero mai la longo puiri la vano fanga maso tatu te felo ai o fo ina tala mai le avanoa e fai ai so submission ia po so verbal submission o se tustusia pe fa leo foi ia e te tau na nga e fai po fe pe la email le amo mai ia po fe fo e fai ese consultation fo le e o i tanga te tutu matu siri atu o tu matari mai a leo le na foi ta fa fingo fia na foi se mea siat na ta foi se tusi pupu ia ai fa so le tunu e senia pa le na o ai mai se wompa anga matata ngata le lunga prokala na toni si re makanga nga ia ka e fa mai hape aru faia ai ka fa savani na io ai ele io le mana ia le na le mana foi le na lo fio ia wa sisile le ye le o lunga te valus fu wa fe ta iva so se la wa fe ia tanga muri ia ta e prokala ka me pelo ye o le mai fu anga e muri ta ia ele ngata o le mali e ata ai toi anoa ai koi mo io ele ini vai nga fa tupu atu tonu fa tele lo tari se paio le avanoa fa tele fo ile radio sa mo te silima i tolu a mo mal prokala me o le tano ava te mawaile sao ea o mawale lao e fa swai foi ea male lawi a fo io toi ina lawi a lava o lawi ai tulanga o fa sa launga ea o tele fo i ia tulanga fo i muli ta i mata fa soa le sona foi fa fo i lo uso i fua tautua
Iyo sa makua sa mala mai ka ua nga kai mi au fai ule tata lo ma tua le bala au ka po kala be fu le vili tu i tata la va no va la si ka lo maku le au west te mo fa so au sa uni mai po e ma lo ba no le tata fa ya tu la va e sui fa nga ma no e fa fai fidi o ngala le ngo si lo tu Oi mangua la vili se ya no jala o ma tua e mai la fidi vai wa ke fa mai ai mala utala muri au no se vea mais set ala maur ka ya sa ngoia mai e toi fo imane e tabi ai que vai se aso ai vai lo mala filo ante que e que vai e fa kat kalu te fasia le pa ko se ka mi no fa ya talo ya wanga na le ba tele sa ya le na tonu la va to fa ya se ngana le to mari la fo fonga va tele asiata masavea ilungo te ya e soifua mai manuia soifua